Tere hommikust, head kolleegid, head ministrid! Alustame oma kolmapäevast infotundi ja kõigepealt kohaloleku kontroll. Kohapeal on 17 Riigikogu liiget ja puudub 84. Tänases infotunnis osalevad järgmised valitsusliikmed: peaminister Jüri Ratas, siseminister Mart Helme ja majandus- ja taristuminister Taavi Aas. Ja nagu ikka, kõigepealt saavad küsimuse esitada registreeritud küsijad, nad saavad täiendava küsimuse võimaluse ja siis saalist üks küsimus veel. Ja küsimuse esitamiseks on 2 minutit ja vastamiseks 3. Ja esimesena palun siis küsima Kaja Kallase, vastab peaminister Jüri Ratas. Aitäh! Lugupeetud peaminister, ma loodan, et te olete hea tervise juures ja igal juhul suur tänu, et te täna siin meile küsimustele vastate. Üks teema, mis tuleb ajakirjandusest ka välja, on see, et valitsus koostab kriisist väljumise strateegiat. Ma soovin teada seda, kas see strateegia lähtub sellest, et 1. mail lõpeb eriolukord ja riiki hakatakse või seda kriisi hakatakse haldama tavapärase riigijuhtimise formaadis. Ja teiseks, kas see strateegia annab üldsusele ülevaate, millal hakkavad vähenema eriolukorras kehtestatud piirangud, mis koormavad meie majandust ja piiravad inimeste õigusi ja vabadusi? Aitäh! Austatud Riigikogu esimees ja Riigikogu liikmed ja küsija, aitäh huvi tundmast tervise osas! Soovin teile tugevat tervist ja olge hoitud! Nüüd ma ei näe üldse seda võimalust, et me teeksime sellise väljumisstrateegia, ma ei tea, kui tohib kasutada sõna, manuaali, et me ütleme, et mis juhtub järgmine nädal, mis juhtub ülejärgmine nädal ja mis juhtub üleülejärgmine nädal. Et see vastab tõele, et sellist dokumenti koostatakse, aga see, kui te küsite, et kas strateegia näeb ette, et 1. mail eriolukord lõpeb või mitte, siis minu tunnetus on, et valitsus soovib eriolukorra lõpetada nii ruttu kui võimalik. Kindlasti ma ei näe kuidagi võimalust, et selline dokument ütleb täna, kui meil on 8. aprill, et me lõpetame eriolukorra kas enne 1. maid, 1. mai või ma ei tea, me pikendame seda. Me peame lähtuma tegelikult ikkagi hetkel statistikast. Ja statistika on raske Eestimaale, täna hommikuse seisuga, väga raske. Me peame lähtuma sellest, mida ütleb teadusnõukoda valitsuskomisjoni all. Ka eile professor Irja Lutsar tegi oma ettekande, kus ta ütleb, et me oleme selle haiguse kasvufaasis. Et me ei ole stabiliseerunud, rääkimata sellest, et me langeme. Nii et ta tõi veel eile näite, et kui vaadata Austria, et on läinud üles ja nüüd läheb alla, et Eesti ei ole seda teekonda täna käimas. Täna hommikul taas on tulnud ju juurde, me näeme, et COVID-19 arv näitab Eestis, kui me räägime nakatunute juhtumitest, see kasvab, hospitaliseerimine on kasvanud, tõsi, intensiivravi on püsinud viimastel päevadel üsna ühesugune väikeses languses. Haiglast on välja kirjutatud inimesi rohkem kui see oli eile. Samas kahjuks me peame ütlema, et Eestimaa näeb ka igal hommikul statistikas surmajuhtumeid tuleb juurde, nii et suur ja sügav kaastunne nendele hukkunud lähedastele ja nende hukkunud perekondadele.
Nii et ma ei saa kuidagi kahjuks teile öelda täna siin Riigikogus, et see strateegia võiks täna näha ette, et 1. mai me eriolukorrast väljume. Me peame vaatama, mis on haigestunute protsent, kas see kasvab või langeb, me peame vaatama, mis on hospitaliseeritute protsent, me peame vaatama, mis on intensiivravi vajavat inimeste protsent. Ja kindlasti me peame vaatama majanduse mõttes, mis teeb meid ümbritsevad riigid, meie Euroopa Liit, meie lähikondsed. Nii et täna ei saa olla hetkel juttu, et me hakkame reaalselt väljuma. Kahjuks see on nii. Aitäh. Kaja Kallas, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. See strateegia on kindlasti oluline. Esiteks andmaks inimestele siis seda teadmist, et mis edasi hakkab saama, sest väga palju ebakindlust on nii ettevõtetel kui inimestel kogu selle olukorra suhtes. Nüüd me oleme siin menetlenud paar päeva riigieelarve või lisaeelarvega seotud seadusi ja lisaeelarvet, mida on väga-väga palju. Ja mida me kuuleme, on tihti ministrid ütlevad või ametnikud ütlevad, et noh, seda asja on pikalt arutatud. Ometi parlamenti pole nendesse aruteludesse kaasatud. Meie kuuleme nendest asjadest esimest korda. Sellest tulenevalt ma küsin, kas on plaanis kaasata parlamenti ja ka just eelkõige opositsiooni nende selle strateegia väljakoostamisse, et ei tekiks seda olukorda, et me kuuleme ja peame tegelema siin asjadega tundide jooksul, mis on väga suure mõjuga. Ja kui on, siis millises formaadis ja kuidas me saaksime kaasa aidata? Aitäh. Aitäh teile, et ega see tempo, ma arvan, et mida täna peab Riigikogu näitama, Riigikogu erinevad komisjonid, Riigikogu liikmed, fraktsioonid, et kõigepealt teile suur tänu, et see tempo on ju loomulikult tavapärasest tempost, noh, seda ei saa võrreldagi, et see nii on. Me oleme täna, nii nagu ütlevad paljude riikide juhid, suurte riikide juhid, et see seis on kõige hullem Euroopale ja ka maailmale peale teist maailmasõda, nii et selge on see, et see pandeemia ja koronaviirus on kindlasti väga tundmatu meile arstidele, viroloogidele ja kõigile ühiskondadele, et kuidas ta käitub. Kas me saame sellest haiguspuhangust võitu või ta jääb ühiskonda sisse ja tuleb siis teatud tsüklite tagant tagasi. Minu jaoks on loomulikult oluline, hästi oluline Riigikogu, et on mitte ainult kaasatud, vaid ka räägib kaasa. See tähendab nii opositsiooni kui koalitsiooni. Kuidas me saaksime seda teha teie küsimusele vastates? Ma arvan nii, et eks kõige õigem ole nii, kui me saame teha neid näiteks fraktsioonide kaudu, neid videokonverentse, kus ma saan siis vastata ja kuulata teie küsimustele, kuulata teid, mis on teie arvamused selles väljumistrategias. Ma olen valmis seda tegema komisjonidega ja seda sisendit kõigi teie poolt võtma. Nii et ma arvan, nii see peakski käima. Fraktsioon ja kindlasti olen mina selleks nendeks nõupidamisteks avatud. Aga ma veel kord ütlen, et teha täna sellest mingisugust väga suurt konkreetset dokumenti või manuaali, kuidas me nüüd läheme siit välja 8. aprillil, et see ei ole see momentum kahjuks. See on nii. Jah, seda valmistatakse ettevalmistustööd käivad, aga et täna öelda, et seal on mingid konkreetsed nüüd kuupäevad, millal, ma ei tea, kinod lähevad lahti, millal koolid lähevad lahti, millal kaubanduskeskused lähevad lahti. Et põhitabel on ikka see, mis ma teile lugesin, on see palju lisandub positiivse COVID-19, mis hospitaliseerimine teeb, mis intensiivid teevad, palju on tervenenud, palju on inimesi, kes on oma elu jätnud COVID-19 tõttu ja kuidas peab vastu ka meie meditsiinisektor. Nii et see on minu mõelest see peamine. Nii et igal juhul teiega olen valmis iga päev sellest põhimõttes rääkima, kuidas väljumine võiks toimuda, mis need sisendid peaksid olema. Aga veel kord see etapp, et öelda, et nüüd see dokument on koos, nii me sõidame, kahjuks seda ühiskonnale veel öelda ei saa. Aitäh. Urmas Kruuse, palun.
Aitäh, austatud istungi juhataja! Lugupeetud peaminister! Kindlasti on sellel kriisil kaks olulist nägu. Üks ja esimene, mida me oleme siin prioriteediks hetkel seadnud, on inimene, inimese tervis ja sellega hakkama saamine, et meie inimesed jääksid terveks, ja teine puudutab majandust. Ja kui võib-olla ei saagi hetkel seda A4 laua peale panna öelda, et kuidas me kriisist väljume, siis kindlasti ka see tegevus, mis kriisi ajal tehakse, peegeldab seda, kuidas meil lõpptulemusel on võimalik kriisist väljuda. Ja üks teema, mis on siin viimastel päevadel eriti kuumaks köetud, on olnud tegelikult võõrtööjõu kasutamine põllumajanduses. Et kui me siin Riigikogus küsisime selle kohta, siis Martin Helme ütles selgelt, et tema nende pärast pisaraid ei vala, ehk ka Eesti põllumehe pärast, kes seda tööjõudu vajab, nimetades nii tohtlasteks kui puulasteks, mis on ääretult ebameeldiv, eriti veel kriisitingimustes, kus inimesed on tegelikult tuleviku eest teadmatuses. Ja selle tõttu tegime ka meie ettepaneku, et tegelikult võiks neid olemasolevaid töötajaid, kes on juba Eestis olemas, kogu sektori üleselt. Minu teada lõpeb aprillikuus kuskil üle 3000 inimesel see võimalus töötada. Võiks pikendada kuni põllumajandusliku hooaja tööde lõpuni ehk 30. septembrini. Aga see, kas ta saab ka toetust, näitab ilmselt homne komisjoni istung. Aga kas te võiksite avada natuke seda vaadet, mis see siis valitsuse uus ettepanek on, kui koalitsiooni nõukogu istus eile koos ja ütles, et me tegime suurepärase lahenduse ja nüüd võite natukene kergemalt hingata, et 31. juulini võivad inimesed sees olla. Et kes need inimesed võivad, kuidas täpselt see menetlus käib ja kuidas see rakendub? Aitäh teile, et alustades teie küsimuse algusest, mis tegelikult oli ju ka väga tugevasti seotud Kaja Kallase kahe esimese küsimusega, siis nagu te teate, siis nüüd on juba meedias viskas see üleval, et on lahkunud meie esimene tervishoiutöötaja sellesse COVID-19-sse. Tegemist on siis Kuressaare haigla töötanud inimesega, hooldajaga, nii et väga sügav kaastunne, mis kahjuks näitab, et see viirus ja see haigus võtab ka neid, kes on tegelikult esiliinil, nii et mis näitab veel kord, kui oluline on teha kõik selleks, et me lähtuksime reeglitest, ja kui me neidest ei lähtu, siis see on minule, mitte konkreetselt minule, aga igal indiviidil ohtlik, perel ohtlik, aga see on ka esiliini töötajatele ääretult ohtlik, nii et sügav kaastunne. Kui lähtuda sellest, kuidas me sellest üldse väljume, siis ma ütleksin nii, et võimalikult väikeste kaotustega, kui me räägime inimeste surmadest, kindlasti väljuda sellest nii, et ta puudutaks võimalikult vähe meie inimeste raskeid haigusjuhte, et inimesed saaksid terveks, väljuda kindlasti ühiskonnana ka tugevamana sellest. Väljuda ka meditsiinilises mõttes sellest selliselt, et me saame ühel hetkel öelda, et jah, maailmas on ravim olemas. See ravim on ka nüüd Eestis olemas. Me oleme väga lähedal vaktsiini väljatöötamisel. Ma arvan, et need on väga olulised ka väljumissõnumid. Nüüd tulla teie küsimuse teisele poolele. Minu mõelest me 2 nädalat tagasi teiega täpselt samal teemal debateerimisime, mis olid need hooaja töötajad ja kuidas siis Eesti seda lahendab. Ma mäletan väga hästi seda ja ma ütlesin siis, et me püüame neid lahendusi otsida. See ei ole mingi saladus, et poliitiliselt on siin väga erinevad ka lähenemised sellele küsimusele. See, kus me eile saavutasime minu mõelest kompromissi, on see, et tõesti hooaja töötajad, kellel nüüd lõpeb see töötamine, olgu see siis 19 või 12 kuu mõttes, saab aeg täis, et nendele siis pikendatakse töötamisvõimalust kuni juulikuu lõpuni, 31. juulini, mis peaks aitama just ja ainult, siis ma räägin praegu põllumajandussektoris, just siis ütleme kevad ja suve alguse, suve keskpaiga töö kätte defitsiiti. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise
ja järgmisena küsib Indrek Saar ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun! Aitäh, austatud juhataja! Lugupeetud peaminister! Kõigepealt ma tahan teid tänada ja tunnustada eeskuju eest, mida te siin infotunnis seekord ette näitate, kandes ka maski ja hoolides niimoodi teistest inimestest rahvarohketes kohtades liikudes. Aga ma tuleksin nende valikute juurde, mida te olete eri olukorras eelarveprojekte tehes teinud ja paluksin teilt selgitust veel kord sellele, et kui te ühelt poolt kinnitate, et te tahaksite minna ettevõtetele inimestele selles kriisis appi ja ka arvestusega, et üks hetk see eri olukord saab läbi. Ja samal ajal on rahandusminister korduvalt kinnitanud, et meil ei ole täna seda probleemi, et me ei saaks kuskilt laenu. Et me võime laenata päris hoogsalt selle jaoks, et Eesti majandust turgutada ja Eesti inimesi kriitilises olukorras aidata. Praksise eksperdid on arvutanud, et praeguses olukorras pensioni teise samba maksete peatamine maksab kätte nii tulevastele pensionäridele, selle siis ülekantud tähenduses maksab kätte, ehk siis nende pensionid tänu sellele tulevikus suure tõenäosusega on väiksemad ja juurdekasv samuti. Pensionifondidel on olnud ka järjest suurem osa selles, et rahastada Eesti ettevõtteid, et investeerida Eesti ettevõtlusesse. Miks te olete ometi teinud selle valiku, et pensioni teise samba maksed peatada? Ja ma tänan selle võimaluse eest, et rahandusminister räägib õiget juttu, et meil on võimalus tõesti võtta Eestis, kui rääkida finantsvahenditest, likviidsust vahenditest, milleks kindlasti üks on ka laenu kasutamine, see võimalus on. Ma mäletan, et kui ma andsin lisaeelarvet üle, siis selle läbirääkimiste lõpus ma eraldi pöördusin tänuga nii Reformierakonna kui erakonna Isama poole, kes on kindlasti sellel sajandil kõige rohkem valitsusvastutus kannud ja on kindlasti teinud ka kõik selleks, et Eestil neid laenuvõimalusi oleks. Lisasin sinna juurde, et kindlasti aitäh ka sotsiaaldemokraatidele, EKRE-le ja Keskerakonnale, kes on kes vähem, kes rohkem olnud valitsuses. Nüüd laen on üks võimalus. Me oleme lähtunud sellest, et laen võiks olla see kõige esimene likviidsus, ütleme, defitsiidi või probleemi lahendaja. Kindlasti reservid võiksid olla siis kõige viimased ja minu mõelest nii andis ka teile siin lisaeelarve esimesel lugemisel oma ülevaate ja signaali täpselt samamoodi ka rahandusminister. Kui tulla nüüd selle pensioni teise samba juurde, siis see ei ole Eesti ühiskonnas kriisi ajal midagi uut, seda Eesti kasutas ka üle 10 aasta tagasi ja oluline on täna ikkagi minu mõelest see, et me suudaksime maksta välja need pensionid ka tänastele pensionääridele, ka tänastele eakatele. Me näeme seda, et eelmine aasta, mis oli hea aasta, siis ka seal ei jätkunud sellest nii nimetatud 20% sotsiaalmaksust, mis läheb pensionitele, tuleb juurde maksta ja täna me peame lähtuma ka sellest, et ka tänased pensionärid peavad saama oma pensionid kätte. Seda enam, et selle kuu alguses toimus ka pensionite tõus, keskmine vanaduspension tõusis 45 € võrra. See on nii indekseerimine kui ka erakorraline. Me teeme seda kindlasti ajutise meetmena, see on ka nii välja öeldud, et teise samba maksete peatamine on perioodil 1. juuli 2020 kuni 31. august 2020 ja ta peaks siis sellel aastal vähendama riigi kulusid 141 miljonit eurot.
Ja me oleme välja öelnud ka selle, et need, kes jätkavad selle oma 2% maksmist, et nendele riik siis tagantjärgi sellel vahemikul kompenseerib ka selle 4%. Aitäh teile! Indrek Saar, täpsustav küsimus, palun! Ja lugupeetud peaminister, te teate ise ka väga hästi, et see, mis puudutab teise samba maksete peatamist ja selle abil eelarve turgutamist, et need on kaks täiesti erinevat asja võrreldes eelmist ja tänast kriisi, nii nagu paljud asjad on tänasel eelmisel kriisil erinevad. Aga nagu ma näen, olete tulenevalt oma koalitsioonipartnerite valikust olnud sunnitud langetama otsuseid, mida te ise õigeks ei pea, sellepärast ei ole see vastus ka antud hetkel minu jaoks piisavalt veenev. Aga ma küsiksin ühe teise vastuolu kohta, mida ma samamoodi eelarves täheldasin. Et te üsna heldelt ja tunnustus selle eest, sest iseenesest see, et meil ka hajaasustusega piirkondades, maapiirkondades oleks korralik interneti ühendus kaasaegsel tasemel. Et see on teema, kuhu tuleb kindlasti investeerida. Paraku küll see 15 miljonit, mida te olete eelarves ette näinud, suure tõenäosusega selle kriisi ajal seda interneti ühendust oluliselt ei paranda, aga järgmisteks võimalikeks muredeks valmisolekuks on see kindlasti ka väga oluline ja selle jaoks, et Eestimaal tagada võimalus oma tööd teha igas Eestimaa punktis kaasaegsel viisil. Ja samal ajal olete te täiesti tähelepanuta jätnud ajakirjanduse mure, mis puudutab ajakirjade kojukannet, ehk siis võimalus inimestel hoida ennast kursis sellega, mis maailmas toimub, mis kriisi ajal toimub ja vähe sellest samal ajal selle sama valdkonna minister, millest praegu siin selles punktis on juttu olnud, annab rahulikult loa selle jaoks, et tõsta kirjade kojukande hinda 36%. Vastuoluline tegevus, kas siis tõesti on nii raske anda Eesti Postile raha juurde, et nad ei tõstaks praegusel kriisi ajal hindu ja saaksid samal ajal oma palgad makstud täna? Aitäh! Ma olen selles mõttes teiega päris selles, et neid mahte kriisi kindlasti ei saa üks-ühele võrrelda ja 2009 riik pingutas ka selle nimel, et üle minna eurole lisaks kriisile, nii et oli ta kindlasti teissugune. Aga mingid õppetunde kindlasti saab võtta, on neid õppetunde minu mõelest, mida saab kasutada ja on neid, kus me oleme sellesse kriisi sisenenud teise põhimõttega ja see teine põhimõte on vähemalt hetkel olnud see, et esimese sammuna lühimeetmena me oleme valmis andma finantsvahendeid, olgu see käendus, olgu see käibelaen, erinevaid toetusi just avaliku sektori poolt turule juurde, raha juurde, et seda kriisi siis leevendada, majandust leevendada, majanduslangust leevendada. See kriis täna on kindlasti meie silmes kordades kiirem, kui see oli üle 10 aasta tagasi. Täna kukuvad erinevad sektorid päevade ja tundidega, mitte kuude ja või nädalate ja kuudega. Kindlasti see kriis on selles mõttes laiem, et see ei ole ainult majanduskriis, vaid see sai alguse tervishoiust, meditsiinist, haigusest, viiruse puhangust on üle läinud majandusse ja kindlasti ta on juba üle minemas ka rahandusse. Ja tulevik on selles kriisis kindlasti ette arvamatu, teadmatu, seda me näeme mitte Eesti kontekstis, vaid kogu maailma kontekstis. Nüüd teine küsimus oli seotud erinevatest eelarve vahenditest, aitäh selle tunnustuse eest. Jah, viimane miil on ette nähtud ainult ajaasustusele, nii vähemalt on valitsuse ettepanek Riigikogule. Teil on õigus, on 15 miljonit suurusjärgus, kui väga kiiresti öelda, siis hetke seisuga on kõikide majapidamiste katmiseks vajalik lisakulu hinnang vahemikus. See vahemik on väga suur, aga see on kuskil 163 miljonit kuni 339 miljonit. Nüüd, kui rääkida sellest, mis on reaalne kasutada ära, ütleme järgneva 2 aasta jooksul ja ka siin on vaidlusi, öeldakse, et 50 miljonit maksimaalselt ja seda maksimaalselt rõhutatakse väga tugevasti. Nii et kui arvestada, et me suudame Riigikogus
või teie suudate Riigikogus eelarve ära menetleda, vastu võtta selle kuu keskpaigaks. Ja loomulikult siis on ka presidendi roll, kas ta allkirjastab või mitte, aga siis jääb juba aastast üsna vähe järgi, siis oli see arvestus, et siin sellel aastal on võimalik realiseerida heal juhul, ja ma rõhutan heal juhul 15 miljonit eurot. Ajakirjandust ma tänan erameediat, ma tänan avaliku meediat, on tehtud väga head tööd. Nüüd me oleme püüdnud toetada, nagu ajakirjandus tegi üleskutse, et osta reklaami rohkem, kuna reklaamiturg on ära kukkunud, et anda ka rohkem siis reklaame välja, püsi kodus, pese käsi, väldi lähikontakte, et eks te natukene aitab ka ajakirjandussektorit. Ma vabandan, et ma üle aja lähen. Nüüd margi hinnatõus vist, millest te rääkisite, härra Saar, kui ma sain õigesti aru, on hetkel seotud selle otsusega, et kogus Omnivat ja Eesti Posti sellest miinusest lihtsalt nende jätkusuutlikus tagada. Aitäh teile. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Paljud inimesed, nagu te ütlesite ka, on väga suure survel, et kes kaotab töö, kes kaotab sissetulekutes. Ja seetõttu see tööturu või töötukassa meede inimeste aitamiseks on kindlasti oluline. Nüüd küsimus on selle kohta, et esmaspäeval oli meil siin rahandusminister Martin Helme, kes siit kõnetoolist ütles küsimuse peale, kas inimesed, kes on käsunduslepingutega tööl, on võlaõiguslike lepingutega tööl, kas nemad saavad ka sealt abi, ja tema vastas, et käsunduslepingu või võlaõiguslepingu alusel töötavatele inimestele laieneb töötukassa meede. Nüüd tuleb ajakirjandusest välja, et see vist ikkagi nii ei ole, ja mille peale rahandusminister vastas, et ei, et valitsuses on selline otsus. Palun kiinnitage siin üle, et kas inimesed, kes on tööl võlaõiguslepinguga, käsunduslepinguga, saavad samamoodi sellest tööturu meetmest, mis siis lisaeelarvega on ette nähtud abi. Aitäh. Aitäh teile. Jah, ma tean seda vaidlust. Ma olen täiesti selles mõttes sellel positsioonil, et ka rahandusministriga oli meil siin sõnumite vahetus täna hommikul. Mõlemad oleme, tema oli vist pea, ma ei tea, kas terve öö, aga väga pikalt eile õhtul vähemalt oli seotud Euroopa rahandusministrite koosolekuga. Täna hommikul läksime edasi kohe erinevate kriisikomissioni nõupidamistega, et on plaan tänase rääkida läbi nii sotsiaalministriga, kes on töötukassa nõukogu esimees, kui rahandusministriga, et see käsitlus oleks sarnane, et see mõistmine oleks sarnane, ja eks siis tuleb anda ka uuesti info selle kohta ka avalikuses, kuidas, kas on erinevad ministrid erinevalt aru saanud või mitte. Üldpõhimõte on olnud ju see, et see on seotud sellega, et makstakse igakuiselt oma sissetuleku pealt. Ja nagu te teate, siis töötukassa on seotud ka partneritega, nii tööandjatega kui ametiühingutega, nii et see koosolek on, ma usun, täna veel meil plaanis nii sotsiaalministri kui rahandusministriga, et siin see positsioon saada selgeks. Aitäh teile. Ja siis me anname ka sellest uuesti teada. Aitäh teile. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmisena küsib Jürgen Ligi ja vastab siseminister Mart Helme. Palun. Aitäh, härra Helme. Teie erakonna häälekandja on otse ja kaude süüdistanud Reformierakonda koroonaviiruse levitamises. Seda on teinud ka teie erakonna mitmed liikmed. Paljud meist on saanud ähvardusi, ka mina olen saanud isiklikult mitu ähvardust, et ma pean vastutama selle eest, et me levitame koroonaviirust. Mis te arvate ettepanekust, et lõpetate selle nüüd ära? Vabandate, ütlete, et see on alatu, see ei ole erakondlik asi ja nii ei tehta. Mis te arvate sellest? Ma väga vabandan ilmselt mõningast, ma ei oska öelda, ealisest eri olukorrast tulenevalt. Ma ei kuulnud, mida inetut on öeldud. Mille eest ma vabandama peaksin? Jürgen Ligi, palun, mikrofon. Teie erakonna häälekandja, paljud teie erakonna liikmed on süüdistanud Reformierakonda koroonaviiruse levitamises. Aitäh. Ma olen suhteliselt nõutunud.
või kui te mõne tsitaadi tooksite, mille te ka seoksite mõnede konkreetsete nimedega, siis ma oskaks kommenteerida. Ja see on enam-vähem samasugune süüdistus nagu see, kui võib-olla mõned meie erakonna liikmed süüdistavad mõnda teist erakonda või mõnda teist poliitikut milleski noh, suhteliselt niisuguses ähmaselt ja ümmarguselt ja mitmeti tõlgendatavalt. Ja no, ma ei oska seda tõesti antud hetkel kommenteerida. Koronaviiruse levikus. Ma võin deduktiivset meetodit kasutades, Sherlock Holmeslikult, Arthur Conan Doyle laenuvõttes, võin oletada, et see on seotud võib-olla see süüdistus Reformierakonna liberaalse maailma vaatega, mis on tõlgenduses võimalik seostada avatusega, võõrtööjõu, võõraste inimeste kontrollimatu liikumise ja muu seesugusega. Ma teistmoodi seda kommenteerida ei oska. Aitäh. Jürgen Ligi, täpsustav küsimus, palun. Aitäh, ma viitasin väljaandele. Uued uudised pealkirja tasemel, tekstide, piltide tasemel on süüdistanud reformierakondlasi viiruse levitamises ja mina olen saanud isiklikult neid ähvardusi. Ma küsisin, kas te ei vabandaks, kas te lükkaks seda ümber. Nüüd on mul teine küsimus. Seda seostatakse ka ühe konkreetse sündmusega, see on siis võrkpallimatš Saaremaal. Tegelikult peaks ütlema, et ka peaks seostama ju mullifestivaliga, mis oli peale seda, kus inimesed reaalselt jõid ja suhtlesid ja kus oli kindlasti nakkuspotentsiaal suurem veel. Et mis iganes need üritused ei olnud kuidagi seotud erakonnaga, need toetusid Terviseameti loale ja ka teie alluvale PPA nõusolekule. Mina nendega seotud ei ole, aga ometi ma olen saanud nende eest ähvardusi. Palun öelge, kas te nüüd teise küsimuse puhul siiski vabandaksite nende süüdistuste eest ja kas te ka vabandaksite või kahetseksite seda, mida te ütlesite umbes poolteist nädalat enne nende ürituste toimumist siit mitte kaugel Stenbockis pressikonverentsil, kus te teatasite valitsuse nimel, et korona on tavaline külmetus ja tema vastu aitab hanerasv. Sellised avalikud sõnumid enne massiüritusi, mis arvatavasti olid nakkusallikad, kas need olid head mõtted, kas need olid vastutustundlikud ja kas on ilus peale selle teie erakonna poolt süüdistada oma oponente koronaviiruse levitamises? Ja no nüüd mul sai pilt selgemaks. Loomulikult on üks teie erakonna liige olnud seotud võrkpalliföderatsiooniga ja võrkpalliföderatsioon oli see, mis tõi Milanost sel ajal, kui Itaalias oli juba selgelt näha, et tegemist on epideemiaga, koronaepideemiaga siia võrkpallimeeskonna ja see võrkpallimeeskond läks Saaremaale ja Saaremaa on meil praegu karantiinis just nimelt selle pärast, et see võrkpallimeeskond tõi viiruse Saaremaale, kus see hakkas väga kiiresti ja väga agressiivselt levima. Ja selles osas on seos teie erakonnaga täiesti vaieldamatu ja ma ei näe siin mingit põhjust, miks ma peaks vabandama sellest. Mis puutub sellesse, et ma rääkisin hanerasvast, siis nii nagu see meil tavapärane on poliitilises kommunikatsioonis, poliitilises propagandasõnumite vahendamises, siis ma ütlesin väga selgelt niimoodi. Minu lapsepõlves polnud mingit koronat, olid külmetushaigused, aga loomulikult minu lapsepõlves polnud ka veel selliseid diagnostika võimekusi, nagu tänasel päeval, mis on võimeline kindlaks tegema, missuguse konkreetse viiruse või asjaga on tegemist, mis annab sellele ka nime. Ja minu lapsepõlves raviti kõiki niisuguse haigusi hanerasva, viinasokkide ja muu traditsioonilise rahvameditsiini vahenditega. Selles ei ole midagi seesugust, mida te püüate mulle inkrimineerida, nagu ma oleksin öelnud, et sellist haigust pole olemas ja nii edasi, nii edasi. Te jätate lihtsalt pool minu jutust ära ja teete suvalisi järeldusi ja mul ei ole mingit põhjust selle pärast vabandada.
Taavi Rõivas, palun! Jah, no eks mis öeldud kord välja, küll seda saab siis hiljem analüüsida, see kõik, mis on öeldud, on ka kenasti kaamerate poolt linti võetud, et ei ole mõtet seda tagasi ajada, pigem ma arvan, eks kõik inimesed on ekslikud ja poliitikud seal hulgas ja on võimalik seda siis hiljem oma viga lihtsalt tunnistada. Aga ma loen teile ette mõned konkreetsed sitaadid teie erakonna väljaandest, mis püüab siis omakasu püüdlikult seostada oma poliitilisi oponente asjaga, milles poliitilistel oponentidel pole kõige vähematki seost. Ja ei saagi olla ja see juba see ainuüksi see konstruktsioon on minu mõelest täiesti mõeldamatu ja täiesti lubamatu. Loen ette sitaadid, pealkiri. Kas Reformierakond aitab koronakriisile teadlikult kaasa, et hiljem süüdistada Eesti hädades valitsust? See on pealkiri. Jätkab. Kas on võimalik, et Reformierakonna taktika praeguse valitsuse kukutamiseks on aidata teadlikult kaasa koronakriisi süvenemisele? Välistada seda kahjuks ei saa. Järgmine sitaat. Võimalik, et kõik need kolm juhtumit on asjade halb kokkusattumus. Samas reformierakondlaste tegevus ja väljaütlemised viimase aasta jooksul võimaldavad kahtlustada, et äkki pole tegemist kokkusattumusega. Jätkan. Mida rohkem kahju Eesti kannab, seda rohkem saavad reformierakonna ülbikud hiljem trummi taguda, kuidas nemad oleksid teinud kõik teisiti ja paremini ja kuidas nende jutumärkides targal juhtimisel oleksime koronakriisi tingimustes jutumärgid algavad uuesti jõudnud viie rikkama riigiulka, tsitaadi lõpp. Ja nii edasi, edasi, edasi. Hiljem räägitakse veel metsloomades, kes on nurka aetud ja seetõttu siis toodud konstruktsioon, et veel kord on põhjus, et reformierakond levitab seda haigust. Minu küsimus on lihtne, kas teil häbi ka on? Aitäh. No ma peegeldan tagasi, kas teil ei ole häbi? Kas teil ei ole häbi? Kui palju olete teie ja teie erakonna liikmed ja teilt informatsiooni saanud ja teilt mõjutatud või teid toetavad ajakirjanikud ja ajakirjandus süüdistanud Eesti konservatiivset rahvaerakonda, mind isiklikult, meie erakonna liikmeid, küll natsimeelsuses, küll rassismis, küll ksenofoobias, küll maru rahvusluses, küll ma ei tea veel milles. Kas teil ei ole häbi? Te saate tagasi seda, mida te olete ise külvanud. Kes külvab tuult, see lõikab tormi. Vabandada ei ole mul siin millegi eest. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Ivari Padar ja vastab siseminister Mart Helme. Palun. Suur tänu. Lugupeetud härra minister ja ma väga vabandan, et mu küsimus on selline laiali ulatuv, aga kuna teie erakond vastutab põllumajandusvaldkonna eest tänasel üle valitsuses, siis ma leidsin, et tuleb teilt küsida. Punkt 1. Selge, et see puulase ja tohtlase võrdlus, olgu kas või kriisiaeg, et see nüüd ei ole kuidagi väärikas ja väga hea oleks kui härra peaminister selle võrdluse puhul oma seisukohta avaldaks. Punkt 2. Et väga meeldiv, et eile tehti see otsus, et vähemalt esialgu siin kohal olevad võõrtöölised saavad siis vähemalt ülemineku perioodiks rakendust, mis on väga mõistlik. Ja nüüd, kui rääkida kriisi menetlemisest edasi, siis Maaelu Edendamise Sihtasutusele on antud väga suured õigused ja volitused. Maaelu Edendamise Sihtasutusele on usaldatud enam kui 200 miljonit kriisipaketist, ehk siis usaldus on suur. Nüüd teie erakonnana ja teie minister Järvik on teinud ka erakorralise poliitilise sammu, kus Maaelu Edendamise Sihtasutuse nõukogu on ära vahetud. Alati on olnud Maaelu Edendamise Sihtasutuse nõukogus üks osa poliitikuid, aga üks osa on väga selgelt on tooteorganisatsioonide esindajad. See on olnud pikalt ja aastaid niimoodi. Tänasel juhul on tooteorganisatsioonide esindajad sealt väljas. Ma tean, et tooteorganisatsioonide esindajad on avaldanud ka oma soovi uuesti Maaelu Edendamise Sihtasutuse nõukogus tööd teha. Nüüd, mis on teie seisukoht? Ja sellisel juhul, kui see seisukoht on, et tooteorganisatsioonid ei peaks tugevdama Maaelu Edendamise Sihtasutust, siis miks põhjusel te ei usalda tooteorganisatsioone? Kas tooteorganisatsioonid praeguse ajal peaksid olema uuesti tagasi Maaelu Arendamise Sihtasutuse nõukogus? Tänan teid. No, ma pean tunnistama, et mul on alati siin infotunnis
väga ebamugav, sellepärast et vähe on rahvasaadikuid, kes räägiksid sellise selge, jõulise, tugeva häälega, nii et minu kustuv kõrvakuulmine sõna-sõnalt suudaks vastu võtta ja registreerida, mida siis ikkagi öeldi, mida küsiti. Mulle jäi praegu ka pool juttu ausalt öeldes selgusetuks. Ma sain aru, et põhimõtteliselt rünnatakse meie erakonda sellepärast, et me püüame maaelu politiseerida. Ei vasta absoluutselt tõele. See, et erinevates nõukogudes, olgu need põllumajanduse ja maaeluga seotud või mingid muude valdkondade nõukogud, et seal on ka erakondadega seotud isikuid, see on läbi ajaloo olnud niimoodi. Et seal on erakondade ja fraktsioonide esindajad, see on läbi aegade olnud niimoodi. Näha selles mingisugust poliitikute poolset kaaperdamist, noh, see on niisugune suvaline tõlgendus, mida võib loomulikult endale lubada ja mida opositsioonist vaadates kindlasti peabki tegema, et süüdistada, et te tahate kõik oma kõhu alla kokku kraapida ja teistele mitte midagi ei jäta. Noh, see tegelikkuses meie poliitilisel maastikul, meie poliitilise süsteemi juures lihtsalt ei pea paika. Lihtsalt ei pea paika, aga kui te küsite meie põllumajandus- või maaelu poliitika kohta konkreetsemalt, siis ma julgen öelda, et me oleme praeguses enam-vähem kuu aega kestnud kriisiolukorras reageerinud väga kiiresti, väga jõuliselt ja väga adekvaatselt ja ma usun ja loodan, et opositsioonierakonnad ei hakka järgmisel nädalal riigi lisaeelarve arutamisel ja vastuvõtmisel poliitilist jonni ajama ja kaikaid kodarasse lööma ja aitavad selle lisaeelarve vastuvõtmisele kiiresti ja konstruktiivselt kaasa, sest ka maaelu aitab see eelarve väga tugevalt edasi. Kui me võtame sisendhindade langetamised, aktsiiside langetamised, kui me võtame KredExi messi toetused, kui me võtame muud üksikud toetusmeetmed, siis te peaksite nõustuma, et see peaks võimaldama tootmiskulude alandamist, mis tähendab seda, et jääb raha ka investeeringute tegemisest senisest rohkemaks, jääb võimalust ka palkade tõstmiseks senisest rohkemaks ja põhimõtteliselt annab praeguses kriisiolukorras põllumajandussektorile, maaelule tervikuna võib-olla isegi rohkem kui normaal olukorras. Ja ma arvan, et põllumehed saavad sellest väga hästi aru ja vahetult enne siia tulekut sain ma ka põllumeestelt tänu sõnumeid selle otsuse eest, mille me koalitsiooni nõukogus eile langetasime, aga mis peab loomulikult tulema siia auväärsesse saaliga kinnitamisele selles osas, et me pikendame praegu kuni juuli lõpuni siin töötava võõrtööjõu töötamise võimalusi. Aitäh! Et need on lühidalt kokkuvõttes need sammud, mis me oleme astunud. Aga poliitika loomulikult tungib igale pooles. Aeg on läbi, aitäh! Kahjuks ei ole võimalik mikrofone enam kõvemaks keerata, nad on üsna lõppu keeratud, et teine teise parema arusaamise huvides paluks siis lihtsalt kõvema häälega rääkida. Ja Ivari Padaril on täpsustav küsimus, palun. Teen endast parima. Nüüd on nii, et mul oli üks väga konkreetne küsimus, millele ma tahtsin väga konkreetset vastust. Ilmselgelt, jah, me teame seda, et kui on poliitilise võimu vahetus, tuleb uus koalitsioon, tehakse vahetusi ka nõukogudes, nagu antud juhul oli maaelu edendamise sihtasutus. Heaks normiks on olnud alati, et maaelu edendamise sihtasutuse nõukogude liikmetest sõltumata sellest, milline on lipp, jäävad põllumajandusega tegelevate organisatsioonide esindajad. Kas oli selge? Nüüd, EKRE juhtimisel tehti selline erakorraline ülepolitiseerimine, kus lisaks sellele, et poliitikud vahetati välja, tõsteti sealt välja ka organisatsioonide esindajad. Olukorras, kus maaelu edendamise sihtasutuse nõukogul on väga suur vastutus, kuidas kriisipaketti lahendatakse, 200 miljonit ja enam eurot, siis kas teil on plaanis seda oma poliitilist seisukohta muuta, tugevdada maaelu edendamise sihtasutuse nõukogud ja viia sinna tagasi põllumajandusorganisatsioonide esindajad? Ma loodan, et mu jutt oli kuulda.
Jah, jutt oli kuulda. Ma loodan, et minu jutt on ka kuulda. Me oleme need otsused langetanud koalitsioonis ja me oleme seda meelt, et valimistel on tagajärjed. Ja need peegelduvad ka poliitilise juhtimise tugevdamises seal, kus me arvame, et seda on vaja tugevdada. Ja me arvame, et maaelu ja maaelu säilimine ja mitte ainult säilimine, vaid edenemine vajab senisest tugevamat poliitilist juhtimist, sest see, mida me näeme, ja mitte ainult see ei puuduta maaelu sihtasutust, see puudutab tegelikult ka väga paljusid muid erialaseid nõukogusid ja muid moodustisi, on, et me näeme, kuidas kõik need eri organisatsioonid kisuvad tekki enda peale ja nad kaotavad suure pildi. Poliitiline juhtimine peab andma ette selle suure pildi, et kaob ära selline väiklane teki enda peale kiskumine ja oma pisikeste reakeste ja oma lobigruppide esindamine ja nendele lobigruppidele soodsamate tingimuste välja pressimine. See on selle asja mõte. Kui te seda seisukohta ei jaga, siis on teil loomulikult poliitiline õigus seda seisukohta mitte jagada. Aga meie näeme seda, et kõik Eesti riigis peab toimima suure pildi ja tervikuna riigi efektiivsuse seisukohast, mitte kildkondlike huvide esindamise seisukohast. See on mu vastus. Taavi Rõivas, palun. Aitäh. No kui te ainult teeks ka nii, nagu te räägite, siis poleks väga vigagi, vähemasti selle küsimuse vastuse korral. Aga näited paraku päriselust on risti vastupidised ja just teie erakond on üks nendest, kes on püüdnud selles kriisis väga palju teha ka sellised asju, mis on teie nii-öelda programmi elluviimised ja mis kriisi lahendamisele kaasa ei aita, mõnel pool võib-olla isegi kriisi suurendavad. Üks selline mõneti ise tekitatud kriis või potentsiaalselt ise tekitatud kriis on see sama, millest küsis kolleeg Ivari Padar, ehk siis tööjõupuudus põllumajanduses, mis terendab. Ja ma küsiks ühe väga sellise jutumärkides huvitava lahenduse kohta, mida teie erakonnakaaslane põllumajandusminister või omandus maaeluminister Aller välja pakkus. Nimelt oli tema seisukoht, et ajateenijad, kes on oma sõjalisel väljaõppel ajateenistuses, võiksid minna justkui sunnitöö korras. Päris sellist sõna ta ei kasutanud, aga mõte jääb paraku samaks, et võiksid minna siis oma sõjaaja üksustega põldu harima. Ütleme nii, et sellist asja on ka Eestimaa pinnal nähtud, et inimesi niimoodi tööle suunatakse, aga ma olen küll siiani arvanud, et sellised ajad võiksid ümber olla. Ja ma küsingi teie käest, et kas see on teie erakonna seisukoht ja kogu valitsuse seisukoht, et ajateenijaid võib näha kui lihtsalt kuskil laokil olevat tööjõuresurssi, mida võib siis vajadusel suunata tegema mis tahes välitöid või mõistate ka teie siis sõjalise väljaõppe vajalikkust ja seda, et ajateenijatel päriselt on ka väljaõppe praegu pooleli. Aitäh. Ja no nagu lugupeetud rahvasaadikule juba täiesti igi omane on, alustab ta mingite täiesti alusetute väljamõeldud süüdistustega, kuidas te ei tee nii või te teete naa. Mida me siis pole nii teinud või mida me siis naa oleme teinud? Näiteid tavaliselt ei tule, küll aga süüdistusi. Mis puudutab meie poolt tekitatud tööjõupuudust, no kuulge, lubage lihtsalt naerda. Lubage lihtsalt naerda. Meie ei ole mingit tööjõupuudust tekitanud ja ei tekita ka tulevikus. Tööjõupuudus on arenenud maailmas igal pool probleemiks. Täna hommikul ERR-i uudistest võis kuulda, kuidas Ameerika Ühendriikides jäävadki saagid põldudele, sest näed, koronaviiruse tingimustes mehiklased ei tule enam saaki ära korjama. Ja näed, ma ei tea, võib-olla Mart Helme ja EKRE on selles süüdi, no, muidugi meie mõttekaaslane Trump on selles konkreetselt süüdi. Aga täpselt samasugune lugu on meil praegu ka Lõuna-Euroopas, kus saagid juba valmivad ja kus nad jäävadki suures osas korjamata. Sellepärast, et tööjõudu ei ole. Sellepärast, et piirid on kinni. EKRE ei ole pannud kinni piiri Rumeeniaga, Ukrainaga, ükskõik missuguse muu riigiga. Need riigid on ise oma piirid sulgenud, inimesed ei liigu nende otsuste tulemusena. Mitte EKRE, Mart Helme
Jüri Ratase või Taavi Aasa valede ja kuritegelike otsuste tulemusena. Kui lugupeetud rahvasaadik ei saa niisugustest elementaarsetest asjadest aru, siis ma soovitan minna ajaloo ja geograafia tundi kooli tagasi. 8. klassis juba seletatakse neid asju. 8. klassis, isegi mitte gümnaasiumis. Nii et minge kooli, vaadake, mis toimub tänapäeva maailmas, kust kulgevad riikide piirid, missugused on riikide valitsusvormid, missugused riigid kuuluvad missugustesse organisatsioonidesse. Saate palju parema aru saamise sellest, mis on põhjustanud praegu tööjõupuuduse. Ja veel, koronakriis on tekitanud olukorra, kus nõudlus on järsult kahanenud. Põllumajandussaaduste järele tänasel päeval juba Itaalias, Hispaanias, Portugalis ei ole enam nii suurt nõudlust, sest hotellid on kinni, toitlustusasutused on kinni, inimesed poodides nii palju käia ei saa nagu siiani. See olukord on tunduvalt komplitseeritum, kui lugupeetud rahvasaadik oma maski tagant näeb. Ja võiks seda pilti vaadata seetõttu natukene laiemalt. Nüüd, mis puudutab kaitseväelaste kasutamisse, siis see ei ole ei valitsuse ega erakonna seisukoht, see on, ütleme niimoodi, maaeluministri niisugune uit mõte, mis tekkis tal seoses sellega, et teatud lobigrupid tõstsid tohutud hädakisa, nagu lõppeks põllumajandus Eestis, noh, ütleme siis 20. aprillist ära, mida muidugi ei juhtu. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmisena küsib Hanno Pevkur ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun. Ja aitäh, austatud peaminister. Paistab, et ka siseminister jätkab väärinfo ja eksitavate informatsiooni esitamist ka siin saalis. Tulles korraks veel tagasi Jürgen Ligi küsimuse juurde, siis puhtalt faktiliselt, kus ka siseminister on siin praegu juba väärinfot edastanud. 27. veebruar võttis Sotsiaalministeeriumi poolt juhitud töörühm üldise seisukoha, et ei peeta põhjendatuks kultuurisündmuste ja spordisündmuste piiramist. 28. veebruar palus Saaremaa vallavalitsus Terviseameti seisukohta Saaremaal mängu korraldamisega. 1. märtsil vastas Terviseamet, et ei pea vajalikuks piirangute seadmist. 3. märtsil palus veel Saaremaa kontrolli enne Milano klubi jõudmist lennujaamas. Sellele saime PPA vastuse, et PPA kaalus riskid üle ja arvas, et need poisid on okei ja täiendavaid meetmeid vaja ei ole. Mängupäeval 4. märtsil kontrolliti ka Kuressaare spordihooned Terviseameti poolt ja lubati mängul toimuda. Aga olgu, see näitab lihtsalt seda, et kui siin siseminister soovitab inimestel minna kooli, siis tegelikult ta peaks ise aru saama, et kuidas üks või teine asi toimib, millest ta ilmselgelt praegu aru ei saa. Aga teile sooviksin ma esitada küsimuse seoses siseministri raadiosaates öelduga. Nimelt väitis siseminister oma isiklikus kurikuulsas raadiosaates järgmist. Nii nagu Eesti maine kahjustamine välismaal pärines meie opositsioonipoliitikutelt, nii ka need kuulujutud ja infooperatsioonid Eesti kinnipanemisest ja komandanditunni kehtestamisest ja kõik muu pärineb meie opositsioonipoliitikutelt. Ning sel väite esitamisele eelnevalt ütles ta, et allikad on kõik tuvastatud. Ja Jüri, sa oled ise korduvalt tauninud väärinformatsiooni loomist ja levitamist. Seetõttu küsingi konkreetselt, kas sulle peaministrina on kapo või keegi teine esitanud ülevaate mis tahes vormis, et jutud Eesti või Tallinna kinnipanemisest või muus sellisest pärinevad opositsioonipoliitikutelt? Kui jah, siis palun see informatsioon ka Riigikogu liikmetele edastada. Kui siseministri esitatud info ei vasta tõele, siis milline on sinu reaktsioon siseministri valeinfo levitamisele? Ja kas siseminister peaks vastutama sarnaselt iga teise inimesega väärinformatsiooni levitamise eest? Aitäh! Aitäh! No kõigepealt see kuupäevade rida, mis sa Hanno välja tõid. Jah, eks see ole nagu tagantjärgi tarkus. Aga loomulikult võinuks see match, võrkpalli match ära jääda Saaremaal. Aga see arvamus, et Eestis see on tulnud see korona kõige rohkem sisse Itaaliast, oli see, mis paar päeva tagasi mul suhtus sotsiaalministriga ja see ei pea paika. On tegelikult vist üks teine riik, Euroopa riik, kus ta on rohkem tulnud Eestisse sisse, kui seda üldse saab kuidagi nii mõõta. Nüüd edasi see, et me anname mingisuguseid vale informatsioone, vale väiteid, vale sellist infot siit Eestis ka välisriikide meediasse ja
ja siis näeme seda, et vot küll on tore, meie riigis kirjutatakse halvasti, kirjutatakse suuri pealkirjasid ja tegelikult me teame, et see ei vasta tõele. Et jah, ka mina olen tunnetanud seda oma töös viimase 3 aasta ja mõne kuu jooksul. Ja ma ei oska öelda teile konkreetselt, kes on olnud see naine või mees, kes on neid asju saatud, aga noh, on ju aru saadav, et kui mingid väga niisugused konkreetsed detailsed küsimused sul välismaal esitatakse, siis noh, võib eeldada, et see tuleb kuskilt siit meie lähedalt ja noh, kui poliitikutega on tegemistega, see ei ole vare eeldus, et ju siis keegi, kes soovib tänast või homset koalitsiooni õõnestada, siis püüab seda ette sokutada. Nüüd vastates sellele raadiosaatele, minu mõelest Mart Helme kommenteeris, et erinevalt oppositsioonist tema praegu vaenu külvama ei hakka. Siseministeeriumi kommunikatsiooninõunik teatas, et minister ei soovi kriisi ajal kõrvaliste asjadega tegeleda, vaid hetkel on olulisem, minu teda rõhutas veel ka koostöös oppositsiooniga, leida lahendusi kriisi olukorra leevendamiseks. Ja ma arvan, see ongi vastus Anna sulle, et täna olles selles väga tundmatus kurjas viiruse küüsis ka Eestimaal, mis on Euroopas ja laias maailmas, peame kõik pingutama selle nimel, et ühiselt saada sellest üle. Ma olen mitu korda öelnud, et see on meie ühiskonna küsimus, see ei ole sellise minu ühiskonna mudeli küsimus täna, aga see sõltub sinust ja minust, Hanno ja Jüri, kas me teeme neid, kas me järgime neid nõudeid või mitte. Nii et, aga ma tahan ka lõpetust öelda, et ka minu mõelest on oppositsioon siin Riigikogus teinud väga head tööd selle kriisi ajal, olnud väga konstruktiivne sisulised ettepanekud, nii et ma näen, et kõik 5 erakonda pingutavad. Aitäh, Hanno. Hanno Pevkur, täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh, Jüri, et sinu poolt igati diplomaatiline vastus, et see probleem ongi ju sinu paremal käel istuvas siseministriks, sest lihtsalt räuskab ja valetab eetri täis ja siis paljundatakse seda infot igale poole mujal. Seda enam tegelikult on oluline see, et objektiivne info jõuaks inimesteni eriti kriisis ja tõepoolest tagantjärgi on väga palju erinevat infot ja ma arvan tõesti ka seda, et kui nii Sotsiaalministeerium kui Tervisamet oleks võib-olla 2 nädalat varem öelnud, et kõik rahvusvahelised üritused sealhulgas näiteks iluuisutamise MM juunioritele peaks ära jääma ja kõik teatrid kinni pandama, et siis ei oleks toimunud, et ei Saarema mullifestivali ega Saarema mängu ega iluuisutamise MM ega kõiki muid teisi üritusi, kus tegelikult tõesti väga palju oli riski selleks, et sündmused võiksid eskaleeruda. Aga see on tõesti kahjuks tagantjärgi tarkus, aga lihtsalt selline tagantjärgi ka süüdistamine on jabur. Seda enam tegelikult vaadata seda objektiivset meediavoogu, et ma tahaksin sult küsida natukene ka teatud infokanalite kasutamisest. Minu arvates sa ise mainisid ka, et Eesti meediakanalid on väga hästi infoedastamisega hakkama saanud. Tõsi. Aga iljuti selgus, et Tallinna linn kasutab info levitamiseks taaskord ka PBK-d. Oludes, kus rahvusringhäälingu venekeelse kanali ETV Plus uudiste saate vaatajaskond on siin viimastel andmetel ligi 3 korda kasvanud, tundub mulle täiesti mõistetamatu, et miks me vene inimesi taaskord maksumaksja raha eest, tellitud raha eest siis tõukame, just kui või Tallinna linn tõukab neid taaskord Kremli kanalisse. Kas sa võtad peaministrina ka midagi ette, et lõpetada PBK kanali kasutamine just ametliku info edastamiseks ja seeläbi ka vene inimeste taaskordseks tõukamiseks sellises ebaobjektiivse Kremli kontrolli all olevasse meediaruumi? Et ma arvan, et see on äärmiselt oluline, et ka vene inimesed siin hakkaksid üha enam ja enam kasutama just ETV plussi selleks, et oma info vajadus kätte saada. Aitäh! Aitäh! Et sa ütled, et probleem on siis paremal käel istuvas siseministris. Et siseminister Mart Helme, kes on kogu selle, kui me räägime hetkel sellest COVID ja koronaviiruse asjast ja sellest jamast, mis on olnud Eestis pingutanud 24 tundi ja 7 päeva nädalas. Teinud seda koos oma meeskonnaga, olgu see politsei ja
Piirivalveamet, olgu see Päästeamet, olgu see Häirekeskus, panustanud sinna ise. Et ma lükkan täielikult selle palli tagasi sulle, et sa ütled, et probleem on siin paremal käel olevas siseministris. Ei ole. Ma ütlen, et Mart Helme on väga tõsiselt pingutanud kogu selle kriisi vältel koos oma valdkonnaga, et me suudaksime sellele hullule viirusele vastu panna ja seda tõkestada. Ja kogu valitsuse liikmed on seda teinud. Lisaks siseminister on ka veel selle valitsuskomissioni liige, kes käib koos kaks korda päevas ja on tõesti sinna väga palju panustanud. Ma kategooriliselt lükkan selle väite ümber praegust. Et nii ei saa lahmida. See, kui teile ei sobi poliitiliselt, ma vaatan, et ma mõistan, aga nii öelda, et probleem on seal. Ma ütlen, et kogu valitsus, ma ju näen täna, nii nagu Riigikogu pingutab, aga pingutab ka valitsus. Ma ei ütle ühegi Riigikogu liikme kohta, et ta ei pinguta. Vastupidi, ma näen ka, kuidas teie pingutate, muretsete, teekte kõik, mis teist oleneb. See on punkt üks. Punkt kaks on see, et need, ma olen selles mõttes täiesti päri, et need oleksid ja tagantjärgi tarkused, need ei maksa midagi ja mis me selles süüdlases praegust otsime. Ja kui poleks seda võistlust olnud või poleks mingit teist asja olnud, vaevalt, et me saaks öelda, et kogu maailmas on koronaviirus või haigus COVID-19 ja Eestis seda ei ole. Oleks teistmoodi see tulnud siia. See on ju aru saada. Nüüd see PBK asi, ma kõigepealt tunnustan siin rahvusringhäälingut ETV plussi. See on ju väga tore, et see vaatajaskond on tõesti kolm korda kasvanud. No kui see on kolm korda, minust veel rohkem on kasvanud. See on ju väga tore, et see on kasvanud. Ja nüüd ma ju saan aru, mis on tegelikult küsimuse sisu, et miks PBK-s on, ma ei tea, Tallinna reklaame, kui täiesti otsite kindlasti, ka Riigikantselei on sinna tellinud reklaami praegu, et anda infot inimestele püsikodus, pesekäsi, väldikontakte, et kuidas see ikka on võimalik. No seda on ju ajakirjandus ka näha, et seda mõned eksperdid viskavad seda ette. Ma ütlen ausalt, et kui me läbi selle reklaami, seal ka seal PBK-s, suudame päästa ühe inimese elu või suudame ära hoida seda viiruse levikut, siis see on õigesse kohta läinud. See on ajutine, see on väga piiratud aeg. Ja ma pean seda täna õigeks, et kõikides kanalites informeerida Eesti elanik. Aga ETV osas müts, vabandust, ETV plussi osas müts maha. Tõesti teevad head tööd. Aitäh. Järgmisena küsib Jürgen Ligi, palun. Aitäh, härra Ratas. Küsimus on ju selles, et kui te tekitate separaatseid infokanaleid juurde, siis siin informeeritus ei parane, vaid halveneb. Ja nii ei saa öelda, et kas või üks, sest et tõenäoliselt need, kes on ära lõigatud selle PBK olemasolu tõttu Eesti kanalitest, on kehvemini informeeritud selle tulemusena. Aga mina ei ole nõus Hanno Pevkuri, kes ütleb, et teie vastused on diplomaatilised. Te ikkagi eelkõige õigustate inetusi, mille kohta on konkreetsed küsimused. Te hakkate õigustama sedapidi, et mis nüüd juttu oli, et kui välismaal on teie koht, teilt küsitakse ebameeldivad küsimusi, siis põhjus peab olema opositsioonis. No te ei olnud opositsioon, aga siit kuskilt. Et mitte asjad ise, vaid keegi on ette sokkutanud. Te ei usu ajakirjanduse ise toimimisse. Ja selliseid fraasi oli veel. Aga te kuulsite kõrvalt, kuidas teie siseminister vastas küsimusele mitte ajakirjanduse laimukampaaniast Reformierakonna kohta. Öelge, kas teie vastused näitavad, et te olete väga rahul sellega, kuidas korona teema lükatakse erakondlikuks ja näidatakse näpuga opositsioonierakonnale. Öeldakse nimeliselt, kes levitab koronat, kusjuures see on faktidega, ise natukene lükkasite ümber, esiteks selle Itaalia seose, teised sündmused, eks ole, mis on olnud mullifestival ja need edasi, need kõik on kõrval, ainult räägitakse võrkpallist, kuna saab siin erakondliku sidet otsida. Et kas te olete rahul sellega, et süüdistatakse vastu, mitte ei öelda, et kuulge lõpetame sellised süüdistused ära? Olid need head vastused, mis siseminister andis? Aitäh. Ma püüdsin seda ka öelda tõesti Hanno Pevkurile vastates ja vastan ka teile, et
ma saan ju aru, et siin saalis peabki käima poliitiline debatt ja peabki käima erinevad maailmavaated ja erinevad arvamused ja kes kiidab, kes laidab. Aga koroonaviiruses öelda, et ma ei tea, üks erakond või teine erakond või kolmas erakond, noh, see ei vii kuhugi meid. Mitte ükski tulemus jäite selle kaasa. Ma võin veel korrata ka teile, et tagantjärgi tulnuks öelda, et me veel kiiremini sulgeme, me veel rohkem teeme neid erisusi, piiranguid. Ma olin ise nende sündmuste keskel, kus oli ka siseminister, kus oli ka majandus- ja taristuminister. Ega oli väga palju teise arvamusi, et seda eri olukorda üldse ei ole vaja teha. Et me oleme, ma ei tea, kus maal. Ma mäletan, kui ma siia neljapäeva hommikul siia Riigikogusse tulin, teie ette, auväärs Riigikogu ette, ma ütlesin, et me oleme sellest, et me oleme jõudnud häda olukorda. Ka selle osas oli hommikul väga tõsine arutelu debatt, et kuidas me siis käsitleme seda situatsiooni. Nüüd jah, vastab tõele, et mida ma ütlesin ka härra Pevkuril, poleks seda võrkpalli olnud, oleks midagi muud olnud. Ja tõesti näitab praegu see, et see nakatumise tulek võib-olla ei ole olnud Itaalias kõige suurem. Et on olnud hoopis mingid muud riigid, kus on veel suurem see olnud. Ja seda lõpuni mõõta, et kus kohas nüüd see viirus või see bakter on siia Eestisse jõudnud, noh, seda on ikka ülikeeruline teha. Jah, noh, võib öelda, et seda on võimalik, kui inimene ühes koos teise liikus, aga kindlasti oli mingid vahemaandumised ja no nii läheb hulluks lihtsalt. See ei anna ka eriti kokkutus midagi. Nii et igal juhul ma arvan, et härra Ligi, teil on ka väga suur kogemus poliitikas, olete ka mitme kriisi ajal olnud nii Riigikogus kui valitsuses, teate seda, et see on see koht, kus Eesti inimesed väga siiralt soovivad kokku hoida, minu meelest siin tuleb kokku hoida ja täna mina küll tunnetan ausalt siin Riigikogu ees, et poliitikud on suutnud ikkagi väga tugevasti kokku hoida. Ja nii nagu ütles ka siseminister, ütlen ka mina, ma loodan, et neid seaduseelnõusid, seda eelarvet ka menetetakse väga konstruktiivses, ütleme, vormis ja ka loomulikult ka mina palun toetust, ka mitte ainult koalitsiooni, vaid ka opositsiooni toetust täna. Ma arvan, et need meetmed on kõik kas väga tugevasti otseselt või mõned natukene võib-olla kaudsemalt, aga need on seotud selle koronaviirusega. Aitäh teile! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Jevgeni Ossinovski ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun! Ma tänan! Ma vaatasin, et siseministri väljaütlemised tõesti tekitasid siin väga palju ärevust ja ma ka esimese hooga mõtlesin, et peaks teile tegema ettepaneku, kuna seadusest tuleb, see on teie ettepanek, et te rohkem siseministrit siia meile ei tooks, et praegu on kriisi aeg siiski ja sellist naeruväärset möla kuulata Riigikogu saalis ei tee kindlasti midagi head tervele riigile, et riik muutub naeruväärseks selle kaudu. Aga siis ma mõtlesin, et kriisi ajal tegelikult on huumor on väga tervendav ja ka siin Riigikogu saalis ma olen tähele pandud, et meeleolud on olnud väga sellised tõsised, mis on kohane loomulikult arvestades kriisi raskust, aga võib-olla aegajalt on päris hea, kui saab lihtsalt südamest naerda kuulates ebaadekvaatset juttu. Ja selles mõttes ma arvan, et ka edaspidi võiks siseminister alati olla, sest mida rohkem ta hoogu läheb, oma jutuga seda rohkem ta suudab maandada raskeid pingeid, mis inimestel on ja kindlasti ka need inimesed, kes vaatavad teda televisiooni vahendusel, ka nemad saavad rõõmu tunda. Aga minu küsimus puudutab seaduseelnõu 170 SE, nagu sa Jüri hästi tead, ma sind sellest küsimuse teemast ka ette hoiatsin, et sisulisemalt vastust saada. Seal on nimelt siis erinevad seadusemuudatused, mis puudutavad siis eri olukord siis tehnilisemat laadi valdavalt. Aga üks teema, mis on ääretult oluline, puudutab isikuandmete töötlemist eri olukorras. Ja seal lisanduvad paragrafid 25 ja 26, mis tegelikult annavad valitsusele väga laiad volitused inimeste isikuandmete, sealhulgas terviseandmete töötlemiseks. Et ma usun, et neid ei ole sinna kirjutanud ükski valitsuse liige, et see on tõesti tehnilisel tasemel tulnud ja ega siis praegusel raskel ajal ei ole kindlasti valitsusliikmetel aega ka kõikide nende dokumentidega põhjalikult tutvuda ja neid läbi mõelda. Aga me oleme teinud ettepaneku, et võtaks need punktid siit välja, et me ei hakkaks siin inimeste isiku vabadusi piirama täiendavalt seaduslikul tasemel. Et kas sina ja valitsus oleksite sellega nõus? Aitäh!
Aitäh, Jevgeni! Jah, vastab tõele, et me oleme sellest rääkinud ja ma tänan, et sain ka natukene rohkem selle küsimust ette valmistada. No ma ei arva tegelikult, et sa mõtlesid reaalselt, et keegi siin mingit möla ajab, nii et ma ei usu, et sa, noh, ma arvan, et ei tasu niisuguse sõnu kasutada. Nüüd see, mis sa ütled Mardi kohta, et ta annab vastuseid, teeb võib-olla tujuga mõnikord lõbusaks, peabki olema. Et ma vaatsin ka Mart elu näinud inimene suure kogemusega, kui kommenteeris seda vastust Jürgenile. Jürgenile küll sobis. Kehakeeles sai väga hästi aru, mis toona oli see rasva mõte ja minu mõelest ega see ei ole midagi valesti öeldud. See immuunsuse tõstmine läbi rahva tarkuse, ma toetan seda samamoodi. Ma teen seda samamoodi. See on minust väga õigust. Väga õige on see immuunsuse tõstmine läbi rahva tarkuse. Nüüd rääkida sellest 170-st. Jah, sul on õigus, et ma ei teinud seda ettepanekut valitsuse istungil, et just nii need paragrafid siia sisse panna, aga loomulikult ma nüüd annan sulle ka vastuse, tähendab, et inimese eraelu kaitse ja privaatus on kindlasti väärtused, mida saab kaitsta selgete reeglite, läbipaistvuse ja tõhuse kontrolliga. Nüüd seaduse muudatus on vajalik nii õigusselguse tagamiseks, eri olukorra regulatsioon on hädaolukorra seaduse kujul olemas. Samas ei näe see ette kõiki vajalike meetmeid, mida on eri olukorra lahendamiseks vaja. Praeguses eri olukorras on PPA-le pandud kohustus kontrollida, kas COVID-19 diagnoosi saanud inimesed püsivad kodus, milleks on vaja andmeid diagnoosi saanute kohta. Ja tavapäraselt PPA-l tervise andmetele ligipääsu ei ole ning vaja on selget õiguslikku alust sellise andmevahetuse võimaldamiseks. Kõigepealt punkt 1, andmete edastamine peab olema vältimatu eri olukorra välja kuulutamise põhjustanud hädaolukorra lahendamiseks, kui ülesanne on võimalik lahendada ilma riikliku andmekogusse päringu tegemata, siis tuleb seda ka nii teha. Punkt 2, isikuandmete kaitse puhul kehtib jätkuvalt õiguslik raamistik ja proportsionaalsuse põhimõte. Antud juhul saab PPA kasutada vaid COVID-19 diagnoosi andmeid, mis on vajalikud järelevalveks liikumisvabaduse piirangus kinnipidamise üle. Ja punkt 3. Kehtima jääb inimese õigus näha, kes ja mis eesmärgil tema andmeid töötles. Andmekaitseinspektsiooni järelevalve ja asutuse sisene kontroll toimivad jätkuvalt. Andmekogus saavad andmed tuleb eri olukorralise ülesande täitmise järel kustutada. Aitäh! Jevgeni Ossinovski, täpsustav küsimus. Aitäh! No sa tõid selle ühe näite, mida praktikas on siis ka kasutatud, et politsei suudaks karantiini reegleid tagada, mis on kindlasti avalik huvi ja seda kindlasti on vaja teha. Aga nii nagu justiitsminister siin esmaspäeval ei suutnud seda ära seletada, ei ole mulle keegi teine ka väljaspool poliitikat suutnud ära seletada, et miks selleks on vaja ligipääsu tervise infosüsteemile. Politseinikul ei ole vaja teada seda, kas inimene on konkreetselt saanud diagnoosi, on ta temaga kontaktne või on isoleeritud mõnel teisel põhjusel. Politsei andmebaasi peab lihtsalt minema märge, et ta peab selle inimese isolatsioonireegleid tagama, ilma et ta peaks saama ligipääsu tervise infosüsteemile selles olukorras. Muid põhjuseid seda tüüpi andmetöötuseks, ehkki neid võib teoreetiliselt esitada, ei suutnud justiitsminister ühtegi nimetada. Õigemini kaks väga ebaadekvaatset ta nimetas, aga noh, oli selge, et ka justiitsminister ei olnud seda punkti ise sinna kirjutanud ja tegelikult asjaga piisavalt kursis ei olnud. Et loomulikult on siin võimalik selle sätte raames põhimõtteliselt teha ka asju, mis on praktiliselt ja päriselt vajalikud, aga seda tüüpi sõnastuses, nagu ta praegu on tegemist väga-väga laia õigusega, mis valitsusele antakse, konkreetselt siis eriolukorra juhile, tema siis erinevatele määratud ametiisikutele ja tegelikult kui me mõtleme selle, et millised on need praktilised näited, mille seda vaja on, siis suudetakse nimetada ainult ühte, mis puudutab politseid, mida on võimalik lahendada tegelikult inimese põhiõigust vähem riivaval moel. Nüüd ma küsin veel kord, et seda tüüpi väga laiade õiguste andmine minu hinnangul ei ole hetkel proportsionaalne. Lisaks tekitab ka üldist usaldamatus selles osas, mida võidakse tegema hakata. Et kas Vabariigi valitsus on valmis kaaluma
vähemasti oluliselt piiratumat käsitlust nendele paragrahvidele, kokkuleppele jõudmist parlamendiga selles küsimuses või siis sootuks nende eemaldamist sellest tekstist, mis Riigikogule on antud, arvestades ka seda ajalist raami, mis parlamendile on antud selle eelnõu menetlemisel. See on tegelikult küsimuse, oluline kiiresti vastata. Et üldvastus, Jevgeni, et jah, kindlasti ma olen valmis. Et ei ole ju mingisugune eri soov hakata, ma ei tea, ajama mingid andmeid, tervisandmeid taga, mis ei ole seotud, eks ju, selle antud kontekstis, nagu ma teile nimetasin, ka selle COVID-19-ga. No, ja ma saan aru, et ka otseselt seda te ei vaidlustagi, vaid ütlete, et tegelikult saab öelda siis politseinikule, et näed, sellel Jüril see on, ta elab siis suure tõenäosusega seal ja nüüd kontrolli, kas ta viibib seal karantiinis või ei viibi. Et eks siis tuleb konkreetselt selle paragrafi või nende ütleme, võimaluste osas teha siis täna lähiajal, ma vestlen korra siseministriga, sotsiaalministriga, ametkonnaga ja vaadata üle, et kas siin on, kas see on liiga laialdane, nagu te ütlete, et aga see, et see peab olema nüüd igal juhul nii ja see on mingisugune suur ideoloogiline lähenemine, noh, ma saan aru, Jevgeni, saad isegi aru, et see ju nii ei ole, et ju see ikkagi tuleb täna ametkonna, noh, sees, kes näeb, et nii saab järele valvet kõige paremini teha, veel kord ma ütlen eri olukorras, aga saan su küsimusest aru, käime selle üle, see eeldab mul natuke inimestega, erinevate ametkondadega veel kord konsulteerimist, mida ma täna teen ja siis saan ka sulle siis selle vastuse edastada. Aitäh. Taavi Rõivas, palun. Aitäh, ma olen siin eelmise küsijaga täiesti päri, et igal juhul peaks vältima praegu kiirkorras menetletavate eelnõude puhul kriisiga otseselt mitte seotud asjade sisse kirjutamist ja antud punkt tegelikult võib kõige halvemal juhul küsimus alla seada kogu meie seni toimiva e-riigi usaldusväärsuse, sellepärast, et see on väga piiritletud seni olnud, kes millistele informatsioonidele ligi saab ja selle liigne laiendamine seab ohtu ka kodanike usalduse süsteemi vastu laiemalt. Ja mul on ka hea meel öelda, et põhiseaduskomisjonis, kui me eile seda teemat arutasime, siis komisjon konsensuslikult toetas, et seda teemat ei peaks see praegune kobareelnõu sisaldama ja siin ei olnud mingit poliitilist vaidlust erinevate erakondade vahel, nii et ma arvan ka, et valitsus võiks ka selle punkti väljavõtmist toetada. Aga minu küsimus puudutab teist teemat. Kõigepealt ma sooviks väga tänada ja tunnustada neid erinevaid teadlaste gruppe, kes on väga palju pingutanud selle nimel, et poliitikutel ja ka teil eri olukorra juhina oleks võimalikult palju infot, mille pinnalt neid otsuseid langetada. Ja see, mis moodi Eesti teadlased on tööd teinud, see on nimetusväärne, sellepärast, et on väga palju erinevaid selliseid mudeleid, mis annavad palju parema pildi ja ma isegi kujuta ette, mis pimeduses oleks vaja kobada, kui neid mudeleid ees ei oleks. Nüüd paljud neist asjadest on ka avalikud ja mina olen päevalt jälginud nii Eesti kõverate võrreldes teiste riikidega kui ka kõveraid maakondade kaupa ja üks asi, mis hakkab eriliselt silma ja teeb muret, on viimaste päevade arengud Ida-Virumaal, et seal see kasvukõver on veel palju koledam kui Saaremaal on kunagi olnud. Minu küsimus on, et mida on praegu võimalik teha selleks, et Ida-Virumaal ei tuleks uut plahvatust? Ma tean, et valitsus on sellele mõelnud. Aitäh. Jah, aitäh. Nii palju veel siis, et neid andmekogusid ei avata. Päringute puhul peab endiselt olema väga selge, seaduslik ja proportsionaalne põhjendus. Mis on seotud, ma rõhutan, mis on seotud eri olukorra lahendamisega. Selle üle valvavad jätkuvalt nii näiteks õiguskantsler kui ka teised Eesti Vabariigi institutsioonid. Nii et kui teie ütlete praegu, et see on kuidagi, et see jääb, härra Rõivas, siis see on ainult ikkagi eri olukorra ajal. Aga nagu ma vastasin ka härra Ossinovskile, kindlasti me oleme nõus sellel teemal
täna veel arutelusid pidama. Lisaks minu teada selle järelevalvet saab ja peab ka tegema Andmekaitse Inspektsioon, et seal on palju neid Eesti ametkondasid. Nüüd see, mis te ütlete selle teadlaste kohta, no ma ütlen ausalt, et ma olen siiralt tänulik, et selline teadusnõukogu on formeeritud, nad on nõus kaasa panustama, noh, nende ees on professor Irja Lutsar, noh, väga sisuline, väga analüütiline, noh, väga hästi tunneb seda valdkonda ja tõesti need koosolekud, mis ei ole alati võib-olla silmas silma, siis nädalas mitmeid kordi ka telefoni teel. Aga ka teised, kes valutavad südant sellepärast. Nüüd Ida-Viruma, tähendab kinnitatud haigusjuhtud maakonniti, see on siis täna hommikul 8. aprill kell 7.30, ütleb seda, et Ida-Virumaal on tulnud juurde siis 24 tunniga kaks nakatunut. Nüüd vaadata ka maakonda Ida-Virumaa, siis kokku on seal 67 nakatunut ja see teeb suht arvu 10 000 elaniku kohta natukene, ütleme seal viie juurde. Ja teste on tehtud siis 1000 elaniku kohta 14,22, selgelt vähe. Et seda rääkisin ka doktor Popoviga nädalavahetusel, kes oli sama meelt, et tegelikult testide arvu tuleb Ida-Virumaal tõsta. Täna oli Vabariigi Valitsuse COVID-19 komissionis siis 4 ministrit andsid ülevaate oma valdkondest. Võib-olla kõige olulisem on see, et jätkuvalt, et ka järelevalve oleks just siseturvalisuse mõttes, et seal on 10 politsei brigaadi, et tihendada bussi graafikuid nii linnades sees kui ka siis linnadest väljaspool, et inimesi oleks bussis vähem koos, seda tõi Taavi Aas, seda me ka toetasime ja arutasime ka erinevaid sotsiaalmeetmeid, mille arutelu me jätkame. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Mart Võrklaev ja vastab majandus- ja taristuminister Taavi Aas. Palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister, et alates 27. märtsist kehtivad meil kaubanduskeskustes liikumispiirangud ja enamus kaupmehi on siis oma poed pidanud sulgema ja ilmselt oli see ainuõige otsus, et viirust pidurdada ja rahva tervist hoida. Ja ma usun, et vara on ka rääkida veel sellest, et hakati liikumispiiranguid oluliselt leevendama, kuid meedias saab lugeda, et kaubanduskeskused on hädas, üks neist on läinud juba saneerimisele, kellel tõsi küll oli ka enne kriisi juba probleeme. Samal ajal kaubanduskeskused ütlevad, et nii kaua kuni kaupmehed saavad enda hakkama, ilmselt on võimalik vähemalt kaubanduskeskused elus hoida ja enamik kaupmehiga oma poed ehk avab. Minu küsimus on, et mis on meie ülevaade, et kui palju on kaupmehi riigi poole pöördunud, kes näeb seal probleeme, milliseid lahendusi nad ootavad riigilt, kas meil on neile midagi pakkuda ja samal ajal kas on mingigi prognoos juba valitsusel olemas, et millal me võime sinna nii jõuda, et hakata kas siis samsammult või korraga uuesti poode avama ja neile siis äritegevuse võimalused tagada. Aitäh! Aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu liikmed. Kahtlemata on Vabariigi Valitsuse poole ka minu poole pöördutud. Eelkõige teevad seda kaupmeeste liidud, mitte üksikud kaupmehed eraldi ja ma arvan, et see on ka mõistlik, et suhelda esindusorganisatsioonidega. Ettepanekuid on olnud erinevaid, aga ma pean ütlema, et on viimased ettepanekud, mis on läinud konstruktiivseks. Ma arvan, et nende üle me saame arutada. Kahtlemata sellised arutelud ja mõistlike või konstruktiivsete ettepanekute väljasõelumine, et see võtab aega. Nendesse meetmete paketti, mis on nüüd vastuvõtmisel, need ei jõua, küll aga saavad
kaubandus kasutada juba siis nendes meetmete pakettides olevaid meetmeid. Aga täiendavate meetmete osas kindlasti me dialoogi jätkame. Päris selge on see, et kui selguvad need võimalused, mis on Euroopa Liidu suunalt, seal on ka juba ju teatud lahendused tulemas. Kui need saavad selgeks, siis me kindlasti peame ka vaatama, kuidas me Eestis hakkame neid kasutama ja mil moel me neid kuskil rakendame. Nii et ma arvan, et see, kui me oleme tinglikult jaganud need meetmete paketid täna kaheks, et on esimene ja on teine nüüd, mis on Riigikogus, siis tõenäoliselt tuleb sinna juurde ka veel kolmas. Loomulikult sõltuvalt kriisipikkusest, mitu sealt veel tuleb, seda mina täna ennustama küll valmis ei ole. Öelda, millal hakkab kaubanduses olukord selles mõttes normaliseeruma, et kaubanduskeskustes on võimalik kauplusi avada või Saaremaal tervikuna kauplusi avada. Täna kindlasti on vara, seda vastust ei ole. Nii nagu peaminister juba ütles, see sõltub meetmete leevendamine sõltub väga mitmetest asjaoludest. Täna ei ole meil neid asjaolusid. Jätkuvalt on nakatumine kasvamas. Ja meil intensiivravil olevate patsientide arv on kontrolli ajal. Haiglas olevate patsientide arv on kontrolli ajal. Aga see veel ei tähenda kindlasti seda, et kriis oleks möödunud. Ja loomulikult majandusministerina muretsema ka sellepärast, et kui olukord jääb selliseks nii, nagu ta on praegu, jätkuvalt ei ole näha haigestumise vähenemist ja see kestab kaua, siis loomulikult majandusolukord muutub aina raskemaks. Kui me suudaksime lõpetada... Aeg läbi. Aga Mart Võrklaeval on teine täpsustav küsimus, nii et minister saab talle veel vastata. Palun. Ja aitäh täpsustava küsimuse, pärast saate siis vastusega jätkata, aga täpsustus ongi see, et milliseid nii-öelda toetusi või meetmeid siis kaupmehed täna ootavad ja millised esimesed seisukohad valitsusel on nende osas. Aitäh. Ma tahtsin, jah, eelmise küsimuse lõpetan või vastuse lõpetan kõigepealt ära, et kui meil tõesti õnnestuks see olukord lõpetada põhiosas esimese maiga, oleks see majandusele loomulikult palju kergem kui see, kui me see olukord kestab edasi veel piirangutega seal terve maikuu, nii et see tähendab juba kindlasti täiendavate meetmete peale mõtlemist. Mis põhiline meede, kuidas on pöördutud Vabariigi valitsuse poole, siis esialgsed ettepanekud olid kõik võimalikud maksude peatamised. Täna eile tuli ettepanek selle kohta, et võiks kaaluda siis osalist renditulude kompenseerimist, mis on juba selline ettepanek, mida me tõesti saaksime ka sisuliselt arutama hakata. Aga milline on selle arutelu tulemus, seda on täna veel vara öelda, sest siin me peame arvestama ka sellega, et mis võib olla siis sellega kaasnevad ettepanekud teistelt organisatsioonidelt, ettevõtlusorganisatsioonidelt, et me peame ka vaatama seda, et ühele ettevõtlusorganisatsioonile vastu tulles oleks säilitatud proportsionaalsus ja kui see proportsionaalsus tähendab päeva lõpuks seda, et me jõuame seal sadadesse miljonitesse hüvitamisosas, siis me peame kindlasti mõtlema selle peale ka, et millised on meie võimalused. Aitäh. Urmas Kruuse, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud minister. Loomulikult kaubanduse toimimine siinest on hästi oluline ja praegu me rääkisime küll mõnes mõttes siseriiklikust kaubandust, aga eile tuli üks huvitav uudis, mis puudutas sellist arvamust Leedu suhtes, nõndanematud, et võimalik piimaseda, et kas te olete kursis ja kas teil on laekunud informatsiooni, et võib juhtuda, et teatud meie toodete eksport, ükskõik millise riiki X, võib hakata takerduma bürokraatlike tõkendite pärast, aga nende bürokraatlike tõkendite eesmärk on tegelikult oma
turgu pigem kaitsta ja piirata. Et kui valvsad te selles osas olete ja kas see Leedu on mingi vale häire või on tõsi taga, sest teatud kaupade puhul, kui seda ka piiril kaua kinni hoida, siis võib juhtuda, et tema müügiväärtus on langenud madalale või peaaegu nulli. Aitäh. Kõigepealt esimene asja on see, et nii palju kui ma tean, siis Leedu puhul ei ole tegemist esimese korraga, kus hetkedel tugevdatakse piirikontrolli või siis sanitaarkontrolli, et seda on ka varem juhtunud. Põhimõtteliselt ma arvan niimoodi, et sellises olukorras meie väikse majanduse jaoks tegelikult päästerõhas on see, et me kuulume Euroopa Liitu. Ehk et kehtib vabakaubanduse põhimõtte. Kui seda meil täna ei oleks, siis me võiksime olla küll väga sügavate probleemide ees, et kui piirid on kinni ja ka kaup väljapoole ei liigu. Nii et ma arvan, meie jaoks kõige suurem garanti ongi see, et kehtib Euroopa Liidu põhimõtted ja kõik riigid peavad neist kinni pidama. Ja kui seal tekib selliseid ajutisi tõrkeid, siis ma usun, et need tõrked saavad lahendatud täpselt nii, nagu tegelikult juhtus Saksa-Poola piiril ühel hetkel, kus olukord väljus kontrolli alt, aga osalesin ka ise Euroopa transpordiministrite kohtumisel telesilla abil, kus väga selgelt rahulolematust väljendati selle olukorraga. Teine riik, kus oli probleem, oli ma eksi kas Rumeenia või oli Ungari, ma nüüd jään vastu võlgu, aga üks piir oli veel, kus oli täpselt samasugune probleem sellel hetkel. Ja need riigid päeva lõpuks muutsid oma korraldusi, oma piirikontrolli süsteemi, olukord lahenes, aga väga selgelt oli sellel juhul näha ka seda, et see lahenes tänu sellele, et Euroopas kehtivad ühtsed põhimõtted. Kui neid ei oleks olnud, siis vaevalt, et oleks need olukorrad lahenenud. Et ma arvan, et Poolas on täpselt sama asi, et põhimõtted kehtivad. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Katri Raik ja vastab siseminister Mart Helme. Palun! Ja austatud esimees, hea minister, ma kasutan oma põhikooli õpetaja häält. Ühinen teie heade ja südamlike toetussõnadega kõikide siseturvalisusametite poole eile. Ja soovin kõigile eesliinil töötavatele Politsei- ja Piirivalveameti, Päästeameti, Häirekeskuse ametnikele jõudu ja tervist, muidugi seda sama ka teile isiklikult ja seejuures kogu südamest. Ma loodan aga, et sellega on ka operatsioon Süvariik lõppenud. Minu küsimus aga on abipolitseinike kohta. Abipolitseinike tervisekontroll kriisiajaks muutub. Neile on plaanis anda eri volitusi. Ma väga loodan, et me leiame kompromissi, et abipolitseinik saab tegutseda ainult politseiametniku korraldusel. Väheneb ka koolituse maht. Kas ma olen õigel teel? Kas ma saan aru, et kui eriolukord lõpeb, siis need abipolitseinikud, kellel jääb 100-tunnine praktika läbimata. Muidugi arvestatakse ära siis nende praegu kriisi ajal abipolitseinikuna oldud aeg. Kas see taastub? Kas nendel samadel abipolitseinikel, kes vahepeal värvatakse, kas nad peavad selle 100-tunnise praktika osa siiski läbima? Väike, aga väga oluline detail. Aitäh! Ja aitäh! Kõigepealt ma tänan nende soojade sõnade eest. See on siin saalis lausa erakordne. Mis puudutab abipolitseinike, siis me oleme eri olukorras. Eri olukorras on teinekord vaja teha natuke õgvendusi. Põhimõtteliselt on teil õigus, need on eri olukorra aegsed muudatused. Praegu me teeme ju järeleandmise sisuliselt ainult ühes. Selles, et me vähendame 100 praktikatunni vajadust või me kaotame 100 praktikatunni vajaduse. Muu väljaõppe, teise taseme väljaõppe ju jääb. Ja see, et abipolitseinikud töötavad professionaalsete politseinike partneritena, paarilistena, see samuti jääb. See tähendab seda, et kontroll, juhtimine jääb ikkagi politsei, elukutselistele politseinikele.
Aga nii nagu võime tuua ju paralleeliga 2007. aastaga, kui abipolitseinike institutsioon üldse tekkis meile, siis sisuliselt üleöö võeti abipolitseinikeks suvalisi inimesi tänavalt praktiliselt ilma igasuguse välja õpeta. Lihtsalt selleks, et panna samuti professionaalsete politseinike kõrvale abijõudu, kes kas füüsiliselt, moraalselt, massiga aitaksid tasakaalustada seda seltskonda, keda nad korrale pidid kutsuma. Meil ei ole praegu nii dramaatiline olukord, nagu siis nende paari päeva ja öö jooksul oli, aga selge on see, et kui me praegu oleme suurendanud, ma ei hakka igaks juhuks ütlema täpselt numbreid, erinevates maakondades me oleme suurendanud patrullide arve, suurusjärk 25-30%. Üle-eestiliselt see tähendab seda, et meil on vaja olnud kümneid ja kümneid politseinike või abipolitseinike juurde. Me oleme teinud ümberkorraldusi nii politseinike vahetuste osas, oleme ka leidnud lisaressurssi ületundide ja topelt vahetuste maksmise osas. Muide ka abipolitseinikud ja kaitseliitlased, kes on praegu kaasatud nii piirivalvamisse kui patrullidesse, saavad lisatasu. Nad ei tee seda lihtsalt nii öelda ühiskondlikel alustel. Et kõik need ümberkorraldused on tinginud selle, et me oleme sunnitud mõningasi lõdvendusi tegema. Aga tahan rõhutada, need lõdvendused on ajutised. Katri Raik, täpsustav küsimus, palun. Täh vastuse eest. Minu eelmine küsimus oli tingitud sellest, et politseinike põhiharidus ja abipolitseinike haridus peab käima ühte kätte. Kui me oleme põhihariduses Sisekaitseakadeemias väga konservatiivsed ja pigem tahame liikuda kõrghariduse suunas, peame me ka abipolitseinike haridusse tõsiselt suhtuma. Ma palun veel, et te hajutaksite teatud sellist kahtlust või muret selle üle, et kas praegu ei või abipolitseinikuks sattuda need, kelle motivatsioon selleks tööks ei ole vahest maailma parim. See võib olla tõesti see, et saab hetkel tasu abipolitseinikuks olemise eest, mida ju tavaajal ei saanud. Ja teine, et vahest on praegu kergem saada ka relvaluba, kuna jääb ära see 100-tunnine vahepealne praktiline harjutus. Me ei tohi seada ohtu inimesi endidega ega teisi inimesi. Praegu on meil 1000 abipolitseinikku Eestis. Kui suurt abipolitseinike mahtude lähinädalatel ennustad on küll halb sõna, aga siiski. Aitäh. Ja prefektuuridest just tulid aruanded, on tõusnud mõnel määral abipolitseinikust tahtjate hulk suurenenud, aga see ei ole mingi dramaatiline hüpe. See ei ole siin sadades ega tuhandetes, see on ikkagi olenevalt nüüd maakonnast ja rahvastiku tihedusest. Need on ikka kümnetest inimestest, me ei räägi väga suurtest numbritest. Mis puudutab taustakontrolle, siis siin mingisuguseid järeleandmisi ei ole. Taustakontrollid, inimeste, kõik see, mis peab sobima abipolitseinikuks olemisse, kõik see toimub, nii nagu tavapäraselt. Siin ei ole mingid järeleandmisi tehtud. Nii et ma selles mõttes nagu muret ei tunne, et meil võib sinna mingit kriminaalset elementi või riigi vastast elementi sattuda. Mis relvalubadesse puutub, siis me oleme praegu lihtsalt pikendanud seda olukorda, mis meil on relvalubade taotlemisega, tervisetõenditega. Me oleme ju tervisetõendite osas ka teinud ettepaneku lihtsustamiseks. See tähendab seda, et ei ole vaja taotleda mitmekordseid tervisetõendeid, kui on olemas kehtiv autojuhi tervisetõend või kehtiv relvaloa tervisetõend või kehtiv mingi muu tervisetõend, siis me tahame, et ei ole vaja, et inimene kehtiva tõendi ajal jookseb veel uusi tõendeid nendele hankima. Et mõned niisugused väiksed ümberkorraldused on, aga mitte midagi põhimõttelist ja kriisiperioodil. Me ei taha ka mingisuguseid põhimõttelisi muudatusi teha. Me tahame, et olukord oleks võimalikult stabiilne. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. Ma jätkan abipolitseiniku seaduse teemal. Te mõned juba vastasite, et on vähesel määral inimesi, kes on valmis tulema abipolitseinikuks, aga küsimus on konkreetne, et kui palju neid tegelikult appi vaja on
ja kuidas te siiski kommenteerite seda, et praegu selle seadusemuudatusega abipolitseinikele esitatavaid nõudeid leevendatakse, aga nende õigusi suurendatakse? Tõsi, te rõhutsite, et see on tähtajaline. Siiski küsimus jääb. Aitäh. No, vajadus on niisugune kummist mõiste. Vajadus sõltub sellest, mida me parajasti teeme. Kui ma ametisse astusin, siis me võtsime päevakorda ju, praegu me nimetame seda kriisireserviks, tol hetkel me nimetasime seda sisekaitsereserviks. Muide, üks rahvasaadik on siin ju korduvalt plõksinud, kuidas seda ei ole ja seda ei tule. Jaanipäevaks on meil 70 meest olemas juba ja asi liigub. Ja küsimus on milles? Kui meil on olukord, kus me peame mingeid erilisi ülesandeid täitma, mis nõuavad äkitselt suuremat inimjõu mahtu, rohkemaid tegevusi ja nii, et see ei kahjustaks tavapärast rutiinset tegevust, siis meil on neid inimesi rohkem vaja. Tegelikult abipolitseiniku institutsioon on siin väga suurepäraseks puhvriks. Aga me praegu näeme ka seda ja siin kohal ma saan jälle juhtida tähelepanu, et me tegelikult ei tee mingisugused järeleandmisi kvaliteedi osas, et meil on ka Sisekaitseakadeemia kadetid. Ka nemad on praegu kaasatud ja need on inimesed, kes õpivad, kes on distipliini all, kes on kontrolli all ja nii edasi. Et me kunagi ei oska öelda, missugusel hetkel meil võib vaja minna kui suurt hulka inimesi. Kes oleks osanud kuu aega tagasi arvata, et me peame Saaremaa panema karantiini? Saaremaa karantiini panek tähendab seda, et meil on Saaremaale, aga ka teistele saartele, noh, Hiiumaa suurem saar, vaja lisapatrulle, lisajõudu. Tavaolukorras meil need vaja ei ole. Kes oskab öelda, missugune olukord võib meil olla, ma ei tea, x aasta pärast, kus meil täpselt samuti äkitselt, hüppeliselt on vaja lisajõud. Ja selleks, et meil oleks olemas see lisajõu võtmise reservuaar, ongi meil kriisireservi väljatöötamine ja ettevalmistamine praegu, plus abipolitseinike institutsiooni autoriteedi tõstmine ja nende teovõimekuse suurendamine. See tähendabki seda, et kui meil praegu on olukord ja tegelikult me vaatame praegu ja peaminister on andnud siseministeeriumile muide ülesande välja töötada integreeritud korrakaitse kava, kas ma täpsemalt isegi väljendun, kuhu on kaasatud ka lisaks abipolitseinikele eraturvafirmad ja munitsipaalkorrakaitsejõud, et meil oleks täielik pilt sellest, missuguse organisatsioone, missuguse meesjõuga, missuguste volitustega me teatud kriisiolukordades saaksime kasutada. Ja me töötame sellega. Nii et konkreetselt vastust, kui palju neil vaja on, abipolitseinike ma anda ei saa, sellepärast, et see sõltub täielikult sellest olukorrast, milles me võime ühel hetkel ennast leida. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmisena küsib Taavi Rõivas ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun! Aitäh! Hea peaminister! Täna ilmus Eesti Ekspressis põhjalik lugu, mis analüüsis seda, et kuidas olid enne kriisi kõik võimalike isikukaitsevahendite varud ja hindas selle varude hulka ebapiisavaks. Ja loomulikult sellega saab ainult nõus olla ja muidugi mitmes valdkonnas on meil tegelikult vaja märksa suuremaid varusid, siin pole kahtlust. Aga minu küsimus ei puuduta seda minevikku, sest olgem ausad, ega objektiivselt võttes päris kõikideks kriisideks me ühiskonnana kahjuks ei olegi valmis olnud ja loodetavasti me tulevikus lihtsalt õpime ja oleme valmis ka väga erinevateks kriisideks. Aga ma küsin sellest ajahetkest, millest on rääkinud Terviseameti juht Merike Jürilo, ehk siis mingi kuupäev vist veebruaris, kui uskuda seda ajakirjanduses ilmunud infot, kus ilmus Terviseameti või valmis täpsemalt öeldes Terviseameti raport, mis prognoosis, et Eestis konkreetne kriis tuleb väga suur ja väga paljud siis ohvritega ja seda raportit, mis oli lausa nii hirmus, et seda ei tahetud avalikusega jagada, väidetavalt on tutvustatud ka valitsuse liikmetele ja minu küsimus ongi, et kas teile peaministrina seda raportit tutvustati, kas sealt veebruarikuus oli võimalik teha
edasivaatavaid siis hinnanguid ka sellele, et meie isikukaitsevahendid tervishoiusektoris ja ühiskonnas laiemalt ei ole piisavates varudes ja kas sellele järgnes mingid konkreetsed samme? Aitäh! Aitäh teile! Et neid raportid on päris palju, eks ju, kõige punkt üks, et kui te küsite, ma ei tea, mingi konkreetset raportit, ma kindlasti ütlen teile, kas seda on siis tutvustatud või ei ole. Kogu selles korona viiruse raames neid analüüse, neid raporteid on väga, väga erinevaid, et kes näeb intensiivis olevate patsientide arvu üheks, natukene hiljem kordades teissuguseks, et see puudutab nüüd intensiivravi vajavaid haigeid. Teie räägite isikukaitsevahenditest. See, et see on Eestis ja Euroopas ja maailmas täielik defitsiit, see vastab ju tõel. Et, siin ma nõustun teiega, et nii see on. Eile suheldes päris paljude Pärnumaa omavalitsustega, mõningate Võruma omavalitsustega üleile, Ida-Viruma omavalitsustega, noh, jätkuvalt näiteks hooldekodudes väga suur defitsiit kitlitest, natukene paremaks on läinud erinevate maskide osas, aga ja ka kinnaste osas, aga näiteks erinevad seal hooldekodud ütlesid, et kinnaste suurused, neile ei sobi, soovivad väiksemaid, neid kindaid ei ole. Nii et see on olnud pidev protsess, ma ütleks nii, et selle kriisi algusest peale, nagu te teate, oleme teinud ka otsuse, et tervise ja hoolde kodude sektorist väljaspool kogu selle isikukaitsevahendite, ütleme, hanke eest vastutab riigihaldusminister Jaak Aab, aga täna ma olen ka laiendanud natukene seda, et tal on ka õigus siis vaadata üle ja saada infot hangetest ja laovarudest nii haiglates kui ka hooldekodudes. Info peab ühes kohas koos olema. Meil on läinud tänu sotsiaalministeeriumile, tänu siis rahandusministeeriumile, tänu välisministeeriumile, Eesti saatkonnale Hiinas, aga kindlasti ka Eesti haiglatele, toon siin välja erinevad, aga kindlasti ka PERH, tänu kellele me oleme saanud, ütleme, hanked kiiremini käima, erinevad isikukaitsevahendid, nüüd on hakanud need tarned tulema ka Hiinast ja tahan öelda ka aitäh Kaimar Karule, meie ministrile, valitsusministrile, kes on siis Eesti tootjad üles leidnud ja Eesti tootjatega on sõlmitud ju ka ikkagi päris mahukad ja päris suured lepingud, mida nad varasemalt pole pidanud tootma, eeskätt käib see respiraatorite FFP3 kohta. Aitäh! Taavi Rõivas, täpsustav küsimus, palun. Aitäh, hea peaminister. See periood, millest te räägite, on mõned nädalad peale eriolukorra väljakuulutamist. Minu küsimus puudutas perioodi umbes kuu aega enne eriolukorra väljakuulutamist, ehk siis seda ajahetke, mil Terviseamet esitles valitsuse liikmetele prognoosi, mis ennustas väga suurt voodikohtade arvu vajadust ja mille kohta Merike Jürilo on erinevates intervjuudes öelnud, et see prognoos oli sedavõrd tumedates toonides, et seda otsustati paanika vältimiseks avalikkusega mitte jagada. Aga on teada, et seda on jagatud valitsuse liikmetega. Et minu küsimus on, kas teile seda veebruari, ehk siis umbes kuu aega enne eriolukorra väljakuulutamist koostatud prognoosi näidati ja kui näidati, siis millised olid teie otsused ja sammud, mis selle prognoosi nägemisele järgnesid? Ja teiseks, palun täpsustage lihtsalt ühte kuupäeva, et mulle teadaolevalt sai Jaak Aabist eriolukorra tööde juht rohkem kui nädal peale eriolukorra väljakuulutamist, aga võib-olla te saate jagada avalikusega, et mis oli täpselt see kuupäev, mis hetkest alates Jaak Aab muutus nende teemade eest vastutavaks. Aitäh! Jah, härra Rõivas, kindlasti saan seda kuupäeva jagada. Kui nüüd soovite, siis ma võtaks järgmiselt 10 minutit, et otsida seda kuupäeva. Kui te arvate, et need kõik kuupäevad tulevad siin nii peast, siis ei tule need kuupäevad nii peast ja kella ajad. Aga kindlasti ma annan selle teada oma Facebooki leheküljel eraldi.
vastuses Riigikogu liikme Taavi Rõivasele, millal Jaak Aab sai selle vastutuse, et tagada varud ja varustamine isikukaitsevahenditega. Ma vabandan, et ma seda kuupäeva nüüd peast ei tea, olen süüdi selles. Nüüd Terviseameti erinevad analüüsid või raportid, palju meil on haiglakohti, palju me haiglakohti vajame. Neid raportid on olnud täna väga palju erinevatel professoritel, erinevatel arvajatel, kindlasti ka Terviseameti puhul. Ma veel kord ütlen, et andke täpselt teada, missugusest analüüsist või raportist te räägite, mida Terviseamet tutvustas või ei tutvustanud. Te saate ju aru, et ükskõik, mida ma nüüd teile vastan, siis järgmine kord on hea õngitseda siit vastuses kinni ja öelda, et näete, te ju ütsite, et ta tutvustas või ei ütsite, et ta ei tutvustas. Rääkige konkreetselt, mis selle dokumendi number on, mis selle dokumendi pealkiri on ja annan teile kohe teada, kas seda dokumendi numeratsiooni ja pealkirja tutvustati, kellele tutvustati. Teen Merike Jürilooga selle selgeks, kellega ta tutvustas seda. Saate selle ringi ka teada. Aitäh teile. Urmas Kruuse, palun. Austatud istungi juhataja, austatud peaminister. Et valmisolek ka toidujulgeoleku mõttes on ääretult oluline. Selle küsimuse ajend tuli tegelikult teie valitsuse liikme Mart Helme vastustest eelnevatele küsimustele, kus ta mainis seda, et väga paljudes riikides ilmselt jääb saak põllule just selle tõttu, et võõrtööjõudu või ajutist tööjõudu ei ole võimalik riiki tulla. Mis tegelikult tähendab seda, et selles võitluses saavad paremad tingimused need riigid, kes suudavad oma saagi külvata või ütleme kevadel külvata ja sügisel saaki lõigata. Kui Mart Helme ütles ennem, et temal on juba põllumajad helistanud ja öelnud, et see eilne koalitsiooni otsus on suurepärane, siis hommikul vaatasin Eesti televisiooni ja nägin seal hoopis kõhklusi ja kõhklusi just lähtuvalt sellest, et ei ole teada hetkel tingimused, kellele ja kuidas sa rakendab ja kui palju neid töötajad saab siia jääda. Ja teiseks see, et on ära unustatud sügistööd, kus massiivne võõrtöö ja hooajatööjõu vajadus on hästi suur. Palun öelge, mida teile koalitsioonis otsustatite, kes siia riiki ja kui palju neid inimesi saab siia jääda. Et minu andmetel on neid inimesi, kellel võimalus siin riigis viibida töötegemise eesmärgil lõpeb aprilli lõpus umbes 3500 inimest. Põllumajanduses on see seotud paar sada. Öelge palun, mis oli teie otsus? Mitu inimest sellest võimalikust 3500 saaks jääda teie poolt välja pakutud kuupäevani põllumajandussektorisse tööle? Aitäh! Näete, härra Rõivas, leidsingi varem kui selle infotunni lõpus tänu oma headele ametikaaslastele 20. märts 2020 issand aastal kell 18.49 on Vabariigi valitsus.ee infokanalis eriteade. Jaak Aab määrati eriolukorra tööde juhiks isikukaitsevahendite hankimisel väljaspool tervishoidu. Ma loodan, et see nüüd teid rahuldab Stenbocki maja 20. märts 2020. Nii et jah, kella aeg oli 18.49. Nii et nüüd ma ei anna seda Facebookis teada, et ma sain seda teile siin ära anda, et ärge siis süüdistage, mida ma lubasin ja ei annud seda teile teada. Aga selle teise asja, selle Merike Jüriloo ja selle aruande, selle annan teile teada. Teile vastates, härra Kruuse, oli tõesti eile otsus see konsensuslik otsus, et need inimesed, kes siis, kellel täitub see nii nimetatud 12 kuud või 9 kuud, et nemad saavad jääda hooaja töödele ainult põllumajandussektoris kuni 31. juulini. Nüüd ka teie küsite, ma saan aru konkreetselt, mis on see number, noh, kelle lõpeb siis see 9 kuud või 12 kuud. Ma palun, et härra Arvo Aller paneks täpselt selle numeratsiooni kokku ja teile selle teada annaks. Aitäh teile. See on umbes 650 inimest. Aitäh, lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja kui hästi kiiresti teeme, siis Anneli Akkermann saab veel esitada oma küsimuse majandus- ja taristuminister Taavi Aasale. Palun. Suur tänu, hea juhataja, lugupeetud minister. Eesti turismi, reisi ja puhkamajandussektor toodab 8% SKP-st lisandväärtusest ja see on umbes 2 miljardit, arvestades ühelt eurolt laekub 33 senti makse, siis see sektor panustab maksutulu 660 miljonit aastas.
Kui klassikalise turismisektori 3000 ettevõtet kuuluvad karu valdkonda, siis teie kureerimise all on lennundus ja merendus. Et ma küsiksingi nüüd mõlemad oma küsimused teilt kohe ära, et mis on vaja teha ja mis on kavas teha selliste rahvuslike ettevõtetega nagu Tallinna Sadam, Tallinna Lennujaam, Nordica, Tallink, et kriisi ajal me nägime, et nii lennukitel kui laevadel on rahvus, et kõik riigid, ka Eesti, saatsid oma laevu ja lennukeid hätta sattunud kaasmaalasi välismaalt koju tooma ja on täiesti selge, et nende sissetulekud on viimane kuu juba peatunud. Et mida riigil on kavas teha, et Eesti ühendused säilivad ka peale seda kriisi? Aitäh! Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja Riigikogu liikmed! Kõigepealt merendussektoris on siis tühistatud veeteede tasude võtmine, tagastatakse sadamatasud laeva operaatoritele ja samuti rakendatakse siis reisilaevade meremeestele sarnaseid pakette, nagu on naaberriikides Lätis, Rootsis, ehk et paljuski on see seotud või paljuski on nad sarnased meetmetega, mis on siis laevad Eesti lipu alla kaubalaevadele. Lisaks sellele Tallinki puhul tulevad kõne alla veel erinevad meetmed, see on siis kas krediit või mingitel või ühe variantina ka ajutine osaluse omandamine, nii et tegelikult siin on võimalusi rohkem ja need on kõik kaalumisel. Lennuettevõtete puhul tuleb teha otsus selle kohta, kas lennuettevõtted saavad täiendavat kapitali, siis aktsiakapitali suurendamist, mina isiklikult seda pooldan. Nüüd Tallinna sadama ja Tallinna lennujaama puhul neile kehtivad praegu seisuga, loomulikult kehtivad need ka Tallinkile ja kehtivad ka siis lennuettevõtetele need meetmed, mida valitsus on juba vastu võtnud või on siia riigikokku tulnud, kehtivad palgakompensatsiooni meetmed, aga siis jah, lennundussektori ja laevanduse puhul on juba siia jõudnud osad meetmed, lennunduse puhul tuleb veel teha lõplikud otsused. Aitäh! Aitäh! Ma tänan kõiki kolleege küsimuste eest ja tänan ka lugupeetud ministreid vastuste eest ja infotund on lõppenud.